สวัสดีครับ Awˉ lawˉ peu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ meh. Live chi teˇ maˬ lehˬ, na leh yaw hk'awꞈ daꞈ ve live maˇ heˆ meh. Liꞈ hpu teˇ daw awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ laˍ zaˍ vaˍ hpawˇ lo teˇ law peuˬ teˇ law hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ cuꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. K'oˆ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve htaꞈ te leh, oˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ te hpanˍ ve htaꞈ hk'a gaˬ teˇ pawˆ teˇ hk'a peuˬ yuˬ cuꞈ ve meh le. Hk'aˬ nyiˇ na liꞈ gaˬ kaꞈ gaˬ e piˇ yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ. Hk'e k'o ngaˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ ve le. Liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ hiˉ a ve chaw liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ teˇ g'a ve law ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a peuˬ yuˬ cuꞈ a k'o le. Awˉ lawˉ peu te lawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ law naˉ, G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yawˇ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ hk'e paw la ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'e te teꞈ chehˇ awˬ ve hk'aˬ nyi laˇ hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ naˉ, oˇ ve teˇ hk'a teˇ pawˆ teˇ k'oˆ a yoˬ le. Hk'e te leh G'uiˬsha teˇ pawˆ htaˇ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ hk'e k'awˇ htaiˍ hk'a gaˬ cawˬ ve le, awˬ moˍ k'awˇ moˍ hk'a gaˬ g'a cawˬ ve, oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. K'awˇ moˍ hk'a gaˬ cawˬ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e le te hpanˍ leh aˉ yaˇ uiˍ ve suhˍ g'aˇ le, oˇ ve hk'e k'o taˆ taˆ G'uiˬsha paˇ ve. Hk'e te leh chi G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpanˍ ve awˬ moˍ hk'aw chi Seˍraˍfiˍ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te tcuh ve Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le. Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ yuˬ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Aˍzaˍzeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ ve Saˍtanˍ ve awˬ meh naˉ. Hk'e k'o Saˍtanˍ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e uˉ k'oˍ peu ve awˬ moˍ hk'aw ve le, aˉ yaˇ uiˍ ve suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ meh. Yawˇ awˬ k'o, yawˇ k'o yawˇ taˆ taˆ oˇ awˬ to laꞈ k'oˉ hkawꞈ maˍ Seˍraˍfiˍ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ. Hk'e k'o chi hpaˇ awˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ g'a jaˇ ve yawˇ. Miˇhkeˍlaˆ teˇ chawˇ chaweh ve yoˬ k'oˆ k'o le. Chi oˇ ve yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ daꞈ jaˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, Luˍsiˍfaˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e peuˬ tawˆ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ a ve meh. Peuˬ tawˆ shiˍ k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ le muiˬ keu shiˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ g'euˆ ba ve k'oˆ law k'o, shu aꞈ kehˉ awˬ kehˉ awˬ ngaˇ daꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ G'uiˬsha hawˉ htaꞈ htaꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ G'uiˬsha ve laꞈ mehˍ hk'e le teˇ g'aˇ g'aˇ te tcuh ve le. Oˇ hk'e htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha te gaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ ce taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ chehˇ tcuh yawˇ htaꞈ g'aꞈ ce taˍ ve. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ shehˆ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ yaꞈ la ve ceˇ. Luˍsiˍfaˍ hk'aˇ suh aˉ yaˇ maˇ cawˬ cawˬ ve teˇ moˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yaꞈ la ve. Hk'e k'o oˇ ve te peuˬ aˉ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh iˉ kaˆ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi ve suhˍ nyi awˬ hk'aw maˇ loꞈ laˇ sheˍ meh. Miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh iˉ kaˆ awˬ htaꞈ paˇ hk'a biˇ teˇ pawˆ teˇ hoˆ leh g'uiˇ teˇ pawˆ teˇ te shiˍ awˬ hk'e te te baˬ ve, naˆ hoꞈ naˆ k'ehˆ ve gawˬ co gawˬ pehˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ehˉ nyi awˬ hk'aw lo, oˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ ha kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ co gawˬ pehˆ naˆ hoꞈ naˆ k'ehˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui mehˆ cuˇ a nyi hk'aˬ hk'e shiˍ gaˇ k'awꞈ le. Oˇ ve hk'e le yoˬ. Hk'e k'o teˇ yanˇ peuˬ aˉ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'aꞈ ce la ve meh laˇ. Hk'e k'o yaꞈ shu htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha awˬ hk'e oˇ ve miˬguiˬ leh iˉ kaˆ te hpanˍ ve yaꞈ shu htaˇ a ciˉ oˇ ve g'uiˬ suhˉ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ peu-eˬ law. Hk'e k'o miˬguiˬ leh iˉ kaˆ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ce la ve. Oˇ hk'e te aˉ htaˇ G'uiˬsha oˇ ve chi ve suhˍ nyi te hpanˍ ve awˬ nyi taˍ la ve meh laˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ nyi G'uiˬsha awˬ g'euˆ te hpanˍ ve k'oˆ ve laˇ. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma te hpanˍ ve k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi awˬ hk'aw loꞈ la ve maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ lawn lonˉ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh awˉ lawˉ peu teˇ nyi G'uiˬsha ma te hpanˍ ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ awˬ g'euˆ te hpanˍ ve, awˬ g'euˆ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ taˇ leuˉ piˇ meh. Iˉ kaˆ leh miˬguiˬ awˉ lawˉ cawˬ ve meh. Oˇ ve awˬ hk'e teˆ baˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ awˬ g'uiˇ suhˍ htaˇ le. Hk'e te leh awˉ lawˉ peu teˇ nyi G'uiˬsha awˬ g'euˆ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e te ve le. Nyiˇ nyi teˇ nyi chi awˬ hk'e oˇ iˉ kaˆ awˬ htaꞈ paˇ awˬ chi ngaˬ hui shaˉ g'awˬ g'a ve oxygen k'oˆ ve teˇ htaiˍ, oˇ ve mvuhˇ haw le, mvuhˇ naw ma chi teˇ htaiˍ te hpanˍ ve. Hk'e k'o chi ve teˇ htaiˍ awˬ nu paˉ k'ai laˇ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a g'a ve teˇ htaiˍ cawˬ ve meh. Oˇ ve k'o cawˬ laˬ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha awˬ g'uiˇ suhˍ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh ve le. Oˇ ve saˍ hpaˍ laˍ hpaˍ htaˆ k'oˆ ve laˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o oˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai ve oˇ ve naˆ hoꞈ lehˬ ve awˬ ti le. Oˇ ve hk'e k'o nyiˇ nyi teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'e chi oxygen k'oˆ ve mvuhˇ naw ma teˇ htaiˍ te hpanˍ ve shaˉ g'awˬ g'a ve teˇ htaiˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ leh mvuhˇ naw ma awˬ tcuhˉ kaꞈ tawˍ ve k'oˆ ve shaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chi nyiˇ nyi teˇ nyi le mvuhˇ naw leh iˉ kaˆ cawˬ la ve naˉ. Hk'e te leh shehˆ nyi teˇ nyi a ma le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ nyi maˇ oˬ laˇ sheˍ htaˇ, Miˬguiˬ leh iˉ kaˆ lawˉ te hpanˍ ve k'oˆ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ a ve. Hk'e k'o shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'e miˬguiˬ oˇ ve iˉ kaˆ awˬ htaꞈ paˉ tawˆ la piˇ lawˬ leh awˬ moˍ awˬ moˍ te pehˍ chehˇ tcuh ve ceˇ G'uiˬsha le. Hk'e k'o oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ vaˇ cehˬ teˇ g'uiˬ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ g'uiˬ le, awˬ te k'awehꞈ te ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ tu tu ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ k'u nawꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'a peu-eˬ suhˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˇ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha a ma te hpanˍ ve le k'oˆ law k'o, awˇ nyi teˇ nyi htaˇ awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve ceˇ le. Oˇ hk'e te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˇ nyi teˇ nyi k'o, mvuhˇ hpi lo chehˇ ve to nuˇ to shaˆ, hk'e te leh iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve to nuˇ to shaˆ taˇ lo piˇ mehˍ laˇ. Iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ leh mvuhˇ hpi awˬ ponˬ puiˉ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e ngaˇ nyi teˇ nyi htaˇ, hk'e te leh hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ k'awꞈ te hpanˍ ve, eˬ laˇ. Hkui sheh maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ hkui sheh nyiˇ paˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hkui sheh awˇ paˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hkui sheh hkawꞈ paˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Naˍ gaˉ pehˍ hk'e teˇ g'uiˬ hkui sheh hkawꞈ paˉ law le. Hk'e k'o hkui sheh awˬ ha maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o meh caˇ laˇ teˇ g'uiˬ hk'e le, oˇ hk'e chi ve hk'a peu-eˬ chi hkawꞈ nyi htaˇ te hpanˍ ve mehˍ laˇ. To nuˇ to shaˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ te hpanˍ ve, iˉ kaˆ hk'aw leh mvuhˇ hpi ngaˆ tuˬ laꞈ k'oˆ nawꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ te hpanˍ ve, eˬ laˇ. Hk'e k'o hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ k'awꞈ te hpanˍ ve G'uiˬsha, eˬ laˇ. Aˍdanˍ awˉ lawˉ te hpanˍ ve naˉ. Hk'e k'o suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hkawꞈ nyi te hpanˍ peuˬ leh suhˍ nyi g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh G'uiˬsha yaˇ miˇ ma k'awꞈ te hpanˍ ve le. Aˍdanˍ ve nyi k'oˆ yoˬ leh yaˇ miˇ ma k'awꞈ te hpanˍ ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ lawn chi peuˬ-a mehˍ, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn. Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e chaw yaˇ awˬ pon miˬguiˬ awˬ k'aw ji lo Eˍdenˍ hko k'oˆ ve teˇ maˬ te piˇ ve ceˇ. Eˍdenˍ hko ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ ca ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawꞈ leh g'a shaˉ caˇ ve muiˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ ti. Hk'e k'o kaꞈ lo awˬ k'aw ji lo iˉ shiˍ cehˬ nyiˇ cehˬ cawˬ ve taˇ leuˆ piˇ mehˍ laˇ. Teˇ cehˬ awˬ hk'e daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ cehˬ. Hk'e k'o teˇ cehˬ law k'o awˬ hk'e co tiꞈ ha tiꞈ awˬ cehˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ shiˍ caˇ law k'o yawˇ nehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ suh ve eˬ laˇ. Hk'e k'o oˇ shiˍ puiˉ leh dawˇ shiˍ puiˉ la ve oˇ ve teˇ cehˬ hawˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve dawˇ shiˍ puiˉ la tuˬ oˇ teˇ cehˬ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ co tiꞈ ha tiꞈ teˇ cehˬ G'uiˬsha caˍ piˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ nehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ g'a suh tuˬ oˇ ve caˇ chehˇ a ve. Hk'e k'o G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ g'a suh tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ awˬ hk'e yawˇ hui co ha k'oˆ chehˇ ve eˬ laˇ. Hk'e k'o yawˇ hui oˇ hk'e ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ maˇ sheˍ le, yawˇ hk'e te chehˇ la ve Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ naˍ maˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ yaˇ ca maˇ g'a lehꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'awꞈ laˇ leh. Hk'e k'o teˇ nyi hk'e htaˇ eˬ leh Saˍtanˍ ca biˬ la k'o, hk'e k'o taˇ leuˆ piˇ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ci la-oˬ ve le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ cawˬ shiˍ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ci la-oˬ ve. Hk'e k'o vuiˬ ve awˬ hoꞈ ha te laˬ leh ca biˬ la ve k'oˆ ve. Hk'e te k'o Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hkawˇ maˇ na le, shaˉ caˇ ve, vuiˬ hkawˇ na leh shaˉ caˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ leh, hk'e k'o vuiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ cuˇ a ve mehˍ. Nawˬ hui G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve maˇ daꞈ ve shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve hk'e daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ ve iˉ shiˍ cehˬ k'oˆ yoˬ mehˍ leh, oˇ ve htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o vuiˬ k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ cuˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nehˬ caˇ k'o maˇ suh k'oˆ ve vuiˬ heˍ ve teˇ hkawˇ cawˬ le. Oˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ caˇ leh yawˇ nehˬ g'a suh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e co ha hpawˇ suh ve. Hk'e k'o yawˇ nehˬ co ha hpawˇ kaꞈ suh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh G'uiˬsha hk'e te piˇ ve le, G'uiˬsha yaꞈ la leh yawˇ nehˬ awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha yawˇ nehˬ deˇ maˍ piˇ ve yoˬ le. Aˍdanˍ k'o Eˇvaꞈ sheˍ ve, Eˇvaꞈ k'o vuiˬ a k'awꞈ sheˍ k'ai ve, a shu yawˇ te ve yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha beuꞈ jaˇ leuˉ leh le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te piˇ ve le, to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh teˇ pehˍ leh veuꞈ k'aˇ te fuiˉ piˇ ve oˇ hk'e te shiˍ htaˇ g'aꞈ baˬ piˇ ve le Eˍdenˍ hko a. Eˍdenˍ hko a g'aꞈ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a suh tuˬ ve oˇ ve le. Oˇ ve awˬ shiˍ caˇ k'o yawˇ nehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ suh puiˉ law chi pa taw leh iˉ shiˍ cehˬ oˇ maˇ caˍ piˇ-oˬ. Eˬ laˇ, Eˍdenˍ hko a g'aꞈ k'oˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve a hawˉ G'uiˬsha aˉ htaw lonˉ teˇ g'awˇ le g'awˇ le g'awˇ le te ve ceˇ, a shu hk'e k'o chaw pehˍ ve naˉ nehˬ nyiˇ taw le. Hk'e k'o oˇ ve a hk'e te leh Eˍdenˍ hko yaꞈ k'aw a kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh hkiˬ lonˉ biaꞈ shaw tcuh taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi awˬ hk'e chaw yaˇ ve baˆ te leh Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo g'aꞈ baˬ piˇ ve. Hk'e k'o yawˇ nehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o Eˍdenˍ hko oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ le. A shu g'aꞈ ca kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ Eˍdenˍ hko a lehˬ G'uiˬsha yuˬ faˉ-oˬ pa taw. Chi pa taw leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve yaˇ k'awꞈ cawˬ la teˇ pawˆ lehˬ teˇ law k'awꞈ k'ai mehˍ le. Oˇ ve te hpanˍ ve peuˬ aˉ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve yaˇ hk'e Kaˍiˉnaˆ Aˍbeˍlaˆ le, Kaˍiˉnaˆ chi awˬ hk'e Aˍbeˍlaˆ dawˆ pehˍ yawˇ awˬ nyi ma k'awꞈ heuˆ leh teˇ venˇ k'awꞈ chehˇ k'ai ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ piˇ leh Seˍtaˆ k'oˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve le. Hk'e k'o chi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'e te cawˬ la leh, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chi Seˍtaˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'e te yaꞈ la ve mehˍ laˇ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ. Hk'e te leh awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ la ve awˬ hk'e, Noˉaꞈ ve awˬ lawn. Oˇ Kaˍiˉnaˆ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ nyi ma heuˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu venˇ te k'ai leh chaw haiˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve k'o, hk'e k'o yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ chi hk'e chaw haiˬ maˇ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ Chi ve Seˍtaˆ ve G'uiˬsha ve chaw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ Seˍtaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve chaw le. Hk'e k'o chi miˬguiˬ yaˇ naˉ Kaˍiˉnaˆ hpawˇ ve chi paˇ ve chi G'uiˬsha yaˇ shawˍ ve naˉ G'uiˬsha. Hk'e k'o, chi ve Seˍtaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi kaꞈ oˇ Kaˍiˉnaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca k'awꞈ heˆ ve k'o, oˇ hk'e te leh Saˍleuˉ leh venˇbaˆ yaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a nyi laˇ. Lehˬ, venˇbaˆ yaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha yeˇ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, dawˆ pehˍ daꞈ ve, heˍ ve, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh haiˬ ve g'aˇ hteꞈ tiˉ te ve chi pa taw leh G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ te htuꞈ ve le. Oˇ ve ngaˬ hui taˇ leuˉ piˇ laˇ. Noˉaꞈ ve yehˬ k'a hiˉ g'aˇ ceh ponˬ taˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ yawˇ leh yawˇ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ, Seˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ k'oˆ ve chi hk'e k'o oˇ ve kaꞈ awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ hkuiˉ ma kaꞈ shehˆ g'aˇ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ, hkawꞈ g'aˇ k'o yawˇ maˬ hpawˇ miˇ ma k'o hiˉ g'aˇ ceh le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ 40 nyi 40 haˉ laˬ piˇ lawˬ ve, laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ chi awˬ hk'e 150 nyi teuˇ ve mehˍ laˇ. 150 nyi teuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 150 nyi k'awꞈ yehˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ yawˇ tcuh ve. Hk'e k'o oˇ ve hk'awꞈ nawˉ nyiˇ shiˉ kaꞈ k'awꞈ yehˇ leh iˉ kaˆ miˬguiˬ chi guˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve mehˍ hk'a dehꞈ fiˍ leh. Hk'e te peuˬ aˉ k'o iˉ kaˆ chi teuˇ ve chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'a caˉ k'ai law k'oˆ ve laˇ. Oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ nyi te leh miˬguiˬ chi k'awꞈ guˇ la ve chi teˇ hk'awꞈ hk'e yehˇ ve law. Chi pa taw leh, teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw aˬ ma ve yuˬ caˇ leh naˍ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ le. Oˇ hk'e kaꞈ dawˇ jaw, haw loꞈ k'oˍ hk'aw to nuˇ to shaˆ hk'e k'oˍ keu ve aˉ nuˬ naˍ kaꞈ dawˇ jaw. Hk'e k'o chi awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw chi awˬ hk'e yawˇ hui teˇ hk'awꞈ ma chi aˉ ve yoˬ. Ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ fiˍ la hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ ve yehˬ k'a hk'e G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ k'awꞈ tuˬ k'awꞈ te leh chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˇ te aˉ piˇ ve. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ te htuꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, aˉ laˇ miˬ shawˉ jaw tawˆ la leh ka tiꞈ te aˉ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha te a maˇ heˆ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te ve laˇ. Chaw yaˇ awˬ shaˉ haw ve g'aˇ hteꞈ te k'o, oˇ hkawˇ lonˉ k'oˆ ve miˬguiˬ awˬ na hpawˇ ve naˆ hkehˉ te oˇ ve, naˬ hkehˉ hk'aw lonˉ uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ chi k'o g'aˇ hteꞈ kuiˬ k'o yaꞈ la ve ceˇ k'o. Hk'e k'o hk'e te ngaˬ hui miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ te haw piˇ k'o, naˬ hkehˉ ve g'aˇ hteꞈ kuiˬ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ la k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te ve, G'uiˬsha te ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'e, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Baˍbeˍlaˆ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o le, teˇ hpaˍ k'o Baˍbeˍlaˆ k'oˆ ve, hawˍ ba be k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o. Hk'e k'o oˇ ve te yawˇ hui chiˇ naˆ, chiˇ naˆ k'oˆ ve naˍ laˇ awˬ hkawˇ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o chiˇ na k'oˆ ve law. Oˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ geh hpuˆ chehˇ ve ceˇ. A shu yaˇ le, Noˉaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le, yawˇ hui yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh awˬ hkuiˉ ma chi teˇ hpaˍ teˇ geh teˇ kaꞈ teˇ g'awˬ hpuˆ chehˇ leh, yehˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui ve nawˉ mvuhˇ naw ma hawˉ te taˆ e ve ceˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, mvuhˇmiˬ chi hk'a biˇ chehˇ k'ai leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ kaꞈ tiˉ hpuˆ chehˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ te k'oˆ ve bon maˍ hkawˇ yawˇ hui maˇ na yoˬ. Yawˇ hui oˇ ve k'oˆ law k'o, yawˇ yinˬ k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ hk'e k'oˆ naˍ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh k'oˆ naˉ. Oˇ hk'e te leh, G'uiˬsha hk'e le oˇ ve yawˇ hui hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ yawˇ hui chi a mawˬ k'o, yawˇ hui ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh oˇ hk'e te nyi ma uiˍ ve. Hk'e k'o oˇ ve yehˬ lonˉ ve te G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ te piˇ ve hk'e laˇ. Maˍ hkawˇ, Hehˆ paˍ hkawˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ, Maˍleˍdoˍneˍsiˍyaˍ hkawˇ, Mongolia hkawˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve mehˍ awˬ tcuhˉ peu-eˬ laˇ. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi hawˍ ba be k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Baˍbeˍlaˆ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, yehˬ lonˉ te kuiˬ oˇ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve laˇ. Hehˆ paˍ maˇ k'aoˍ lo le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ kaꞈ tawˆ la ve naˉ. Oˇ ve awˬ lawn oˇ ve peuˬ aˉ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ kaˉ naˆ 12 gaˬ leh G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ ve, yawˇ ha k'aˉ leh hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ kanˉ hk'a gu ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ chaw ceuˬ leuˆ leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon le, yawˇ ve Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ leuˆ tuˬ awˬ pon Aˍbaˍlaˍhanˍ ve yehˬ k'a taˍ ve. Aˍbaˍlaˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve laˇ, yawˇ ve awˬ pa Teˍraˆ hk'e G'uiˬsha maˇ shiˍ, shaˉ hoꞈ te hawˉ paˍ le. Awˬ na oˇ ve Aiˍviˆ k'oˆ ve Meˍsoˉpoˍtaˍmiˆ hpawˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, Aˍbaˍlaˍhanˍ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e, awˬ pa shaˉ hoꞈ te ve hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi heˆ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˇ yaw leh awˬ hkawˇ kaˇ tcuh ve hk'e te yawˇ G'uiˬsha hkawˇ hk'e te kaˇ laˬ leh yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo baˬ leh, nawˬ teˇ yehˬ k'a hk'e te hpaw chehˇ k'ai, oˇ hk'e te hpaw chehˇ k'ai, heh puiˉ hk'aw hpaw chehˇ k'ai, maˇ k'oˍ ceuˬ lonˉ k'oˆ ve hawˉ suh kaꞈ, awˬ ha pa awˬ hk'awꞈ chehˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ca gaˬ la ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ la ve laˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ, Aˍbraˍhanˍ, Haˍlaˍ leh Naˍhoˍ k'oˆ chi teˇ g'uiˬ le, chi yawˇ awˬ viˉ nyi shehˆ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ suh, hk'e k'o, oˇ ve yaˇ paˍ chi Lawˇtaˍ k'oˆ teˇ g'aˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ geh k'awꞈ chehˇ ve naˉ laˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ yaˇ yawˇ g'awˆ hu a ve le, Lawˇtaˍ chi. Hk'e te leh, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ k'o, Iˉcaˆ le. Iˉcaˆ leh awˬ hk'e Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ awˉ lawˉ paw leh 15 hk'awꞈ gaˬ htaˇ leh Iˉcaˆ k'awꞈ cawˬ la ve. Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ chi beuꞈ Aˍraˍ leh Muˇsaˍleˍ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ. Hk'e k'o, Iˉcaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ. Hk'e k'o, Iˉcaˆ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e awˬ meh awˬ suhˉ Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ meh ve laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Behˇ daꞈ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ meh meh aˉ piˇ ve yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ meh laˇ k'oˆ piˇ leh, teˇ hpaˍ k'o oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ a ve laˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'awˬ Behˇ daꞈ leh awˬ meh paˍ piˇ ve. Hk'e k'o Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e pfuhˍ ngaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve meh laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˉ hpfuhˆ aˉ piˇ leh pfuhˍ ngaˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hkui biˆ hkui biˆ k'ai ve naˉ neˬ hteˇ k'oˆ k'o, hk'e k'o yawˇ awˬ meh awˬ suhˉ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ meh aˉ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ hk'e k'o yawˇ hk'e yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ ve le. Luˇbeˍ, Suˉmonˍ, Yuˇdaꞈ, Daˍ, Leˍviˆ, Naˍtaˍliˆ, Gaˇ, Aˍsaˍ, Iˉsaˍkaˍ, Yaˍbuˍlonˍ, Yoˇsehꞈ, Beˍyaˍmenˍ k'oˆ 12 g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ ve yaˇ k'o Eˇhpaˍriˍ leh Maˍnaˍseˍ k'oˆ 12 g'aˇ k'awꞈ cawˬ la. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 chaw ceuˬ leh nyiˇ ceuˬ k'awꞈ pawˆ a k'o 14 ceuˬ k'ai ve naˉ Yoˇsehꞈ ve yaˇ k'awꞈ shawˍ a k'o. Hk'e te leh Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ hk'e awˉ lawˉ htaˇ awˬ viˉ paˍ hui yaˇ maˇ dawˇ cawˇ awˬ lawn k'o, zuhꞈ maˆ maˆ k'o awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ hk'ai maˍ awˬ pa hk'ai maˍ ve k'o, yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve chi awˬ hk'e kawˆ tuˬ jaˇ. Awˬ caˍ nu yawˇ ve a haw awˬ viˉ paˍ hui ve caˍ nu uˉ k'oˍ pui la ve te mawˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hteˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ hui chi awˬ nyi paˍ uˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e te leh yawˇ awˬ viˉ paˍ hui chi hkawehˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve, leuˉ leh kaꞈ awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e Yoˇsehꞈ haꞈ ve k'o le. Awˬ nyi paˍ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ oˇ ve Beˍyaˍmenˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ le. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ haꞈ ve awˬ leh paˍ haꞈ ve, awˬ pa e yehˬ k'a chi g'aˇ ve awˬ leh paˍ tiˉ haꞈ ve le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ hui chi awˬ nyi paˍ hkawehˇ ve pa taw maˇ dawˇ cawˇ leh, oˇ miˬ k'oˍ hk'aw ca faˇ leh, teˇ tcuhˉ tcuhˉ faˇ leh taˇ kaˍ paˍ k'awꞈ laˬ htaˇ leh, taˇ kaˍ paˍ k'awꞈ hawˇ piˇ ve, taˇ kaˍ paˍ teˇ caˉ k'o oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ca k'awꞈ hawˇ keu aˉ piˇ ve jawˇmawˇ geh laˇ. Hk'e k'o jawˇmawˇ Faˍlawˇ k'awꞈ vuiˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ te tcuh ve. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ tcuhˉ tcuhˉ hk'aˇ jaw le. Oˇ ve yawˇ hui jawˇmawˇ haꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ puiˉ leh le, awˬ ceˬ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Poˇtiˆfaˍ k'oˆ ve miˇ ma chi awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve mawˬ a leh, yawˇ htaꞈ behˇ laˇ piˇ te leh yawˇ oˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ leh oˇ hk'e ca te piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi hk'e naˉ naˍ te maˇ te k'o yawˇ hpaw e k'o, hk'e te leh oˇ ve ma chi naˉ naˍ te k'awꞈ heˍ keu leh oˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ leh, Yoˇsehꞈ oˇ miˬ k'oˍ hk'aw kaꞈ yuˬ hkanˉ tcuh ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'ai te piˇ le k'oˆ lo k'o, yawˇ htaꞈ laꞈ shawnˍ teˇ maˬ piˇ ve, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a ve teˇ maˬ piˇ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve teˇ g'aˇ haw Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e hpeuꞈ mawˬ piˇ ve naˉ, nuˇ cawˇ nehˆ ve chi awˬ hk'e nuˇ chu jaˇ ve suhˍ hkeh a haw hehˆ dawˬ ve teˇ maˬ piˇ ve le. Caˬ nu cawˇ nehˆ hk'e caˬ nu teuˉ e ve a haw hehˆ dawˬ ve teˇ g'uiˬ teˇ maˬ piˇ ve. Hk'e k'o Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ g'a ve, jawˇmawˇ Faˍlawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve naˉ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o suhˍ hk'awꞈ hk'aw mawˇ te ve daꞈ jaˇ ve mehˬ, haˆ te ca keu aˉ taˇ mehˬ, chi ve suhˍ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ suhˍ hk'awꞈ gaˬ la tuˬ ve mehˬ k'oˆ piˇ leh, hk'e te leh jawˇmawˇ chi ha lehˬ jaˇ e leh, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ htoˇ chi hk'e kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a law k'oˆ leh aˉ yaˇ yuˬ taˆ piˇ ve teˇ pawˆ teˇ, yawˇ ve hawˉ htaꞈ htehˆ ve teˇ g'aˇ te tcuh ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaiˇ hkawˇ k'o รัฐมนตรี k'oˆ ve, hk'e k'oˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ k'o a cuˉ yaꞈ awˬ hoˉ lonˉ naˉ neˬ oˇ hk'e le teˇ hk'ehꞈ te tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o hpu shi mawˇ jeˬ jawˇmawˇ Faˍlawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yoˇsehꞈ teˇ haꞈ shaˉ tcuh ve. Oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ gu keu ve yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ suhˍ hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ pa yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui 10 g'aˇ teˇ g'uiˬ oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve hk'e k'o, oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ nyi paˍ leh naˍ baꞈ 12 Beˍyaˍmenˍ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ paw la. Hk'e k'o oˇ teˇ moˍ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ htaˇ laˬ leh Yoˇsehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh teˇ geh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw chehˇ taˍ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ 300 hk'awꞈ poˬ k'ai leh Yoˇsehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ neˬ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. 70 g'aˇ loꞈ laˇ taˍ ve teˇ moˍ hk'a peu-eˬ suh poˬ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ pa laˬ leh shehˆ co teˇ co e gaˬ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ cawˇ e ve le. Heˍbrehˇ chaw k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ chehˇ ve hk'e k'o g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, hk'e awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve, mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ k'aw tcuh leh g'aˇ hteꞈ te tcuh ve le, kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve, yawˇ hui chaw k'o hk'a sha sha hk'e te chehˇ leh, oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ a ve ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ leh Moˉseˍ k'oˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve naˉ. Hk'e k'o Moˉseˍ chi awˬ hk'e Heˍbrehˇ chaw le, yaꞈ hk'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ paw a ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui chi awˬ hk'e jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve cawˬ. Heˍbrehˇ chaw awˬ hk'aw lo yawˇ hui maꞈ hpehꞈ la ve hkiˉ ve pa taw le, Heˍbrehˇ chaw maˇ laˇ k'o yawˇ hui htaꞈ bawˆ la ve hkiˉ ve pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ paw la hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tcuh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve mawˇ ma oˇ yaˇ paw ma te paˍ le, yaˇ te paw ma oˇ ve yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e maˇ te ve k'o kawˆ ve, Heˍbrehˇ chaw maˇ te pehˍ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ paw la ve mehˬ. Hk'e k'o Moˉseˍ ehˉ chi kaꞈ awˬ e yuˬ faˉ leh iˉ kaˆ hk'aw lawehˇ peu ve mawˇ laˆ jaˇ ve laˇ. Jawˇmawˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve shaˍ ve yawˇ hui hk'e te lawehˇ peu leh hk'e te leh awˬ viˉ ma oˇ ve Moˉseˍ awˬ viˉ ma Miˇriˆaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'e awˬ nyi paˍ g'aꞈ nyi k'ai ve mehˬ. Hk'e k'o jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Moˉseˍ ehˉ yuˬ tawˆ la leh, oˇ awˬ shehˍ hpaˇ hehˉ kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ leh mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ viˉ ma Miˇriˆaꞈ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ ma-oˬ, nawˬ chi ve haꞈ shaˉ gaˇ laˇ, nawˬ haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ ca laˇ mehˬ k'oˆ leh, awˬ e aꞈ k'awꞈ ceh laˇ ve teˇ pawˆ eˬ laˇ. Moˉseˍ ve awˬ e chi awˬ hk'e Moˉseˍ g'a hu uiˍ a ve mehˬ. Chi pa taw leh eˬ laˇ, awˬ ceˬ ma shawˍ leh haꞈ shaˉ tcuh ve naˉ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ hui lehˬ Heˍbrehˇ chaw mehˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te maˍ piˇ ve. Hk'e k'o Moˉseˍ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ hawˉ yawˬ uiˍ la pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ g'a henˇ ve 46 awˬ hk'aw lo hk'e te chehˇ leh, yawˇ 46 beˆ htaˇ teˇ nyi htaˇ oˇ Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ te chehˇ kuiˬ ca nyi tuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Heˍbrehˇ chaw tiˇ pehˍ chehˇ, dawˆ loˍ chehˇ mawˬ leh yawˇ oˇ ve hpaˇ tiˇ pehˍ ve k'o yawˇ beuꞈ leh, chi pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi chi awˬ hk'e yawˇ chaw tiˇ pehˍ awˬ lawn chaw shu shiˍ ve, jawˇmawˇ kaꞈ shiˍ ve, chi pa taw leh yawˇ g'a hpaw e ve. Hpaw e leh oˇ Miˇdiˍaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ hpaw e leh, Yeˍtaˍloˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ leh paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ na sha hkawˇ k'oˆ laˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Yeˍtaˍloˍ ve yaˇ miˇ aꞈ haw Zeˇpawˇlaˆ k'oˆ ve htaꞈ heuˆ ve. Hk'e k'o yaˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬshoˍ k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ la ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o G'uiˬshoˍ k'oˆ ve heˆ. Hk'e k'o oˇ hk'e te cawˬ aˉ leh shu maˇ paˍ te ve 46. Hk'e k'o yawˇ 86 k'awꞈ gaˬ htaˇ leh G'uiˬsha yawˇ ca kuˬ yuˬ la ve mehˍ le. Awˬ suhˍ beuꞈ G'uiˬsha laˬ leh yawˇ geh awˬ suhˆ beuꞈ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ ha te piˇ leh, hkuiˉ nuˆ kaꞈ k'ehˆ k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha laˬ teˇ yanˇ htaˇ Siˉnaˆ hk'aw hpawˆ te leh, hk'e k'o yawˇ oˇ ve Miˇdiˍaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi Siˉnaˆ awˬ paˇ paˇ chehˇ a ve. Hk'e k'o Moˉseˍ chi awˬ hk'e shu maˇ paˍ te chehˇ a htaˇ, oˇ Siˉnaˆ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ oˇ teˇ g'aˇ haw yawˇ to nuˇ to shaˆ hawˉ ve le shu maˇ paˍ te a pa taw leh, hk'e k'o teˇ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ a shaꞈ 80 gaˬ la htaˇ G'uiˬsha yawˇ ca kuˬ yuˬ la ve. Hk'e k'o teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ paw la kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh nawˬ ve Heˍbrehˇ chaw nyiˇ laˬ g'aˇ ve ca k'awꞈ shiˍ tawˆ la k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o Moˉseˍ chi kaꞈ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ chaw maˇ hpehˇ peu piˇ chi pa taw leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve 10 ceuˬ ciˍ yaˍ piˇ ve le Eˇjiˇtuꞈ chaw. Hk'e k'o hk'e te aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ baꞈ 10 maˬ yaˇ paˍ ehˉ suh ve teˇ g'aˇ te piˇ a leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hkanˍ maˇ g'aˇ leh hpehˇ peu piˇ ve Heˍbrehˇ chaw. Hk'e k'o Heˍbrehˇ chaw chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e le oˇ awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e awˇ ha hk'awꞈ hk'e chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te aˉ leh Moˉseˍ shiˍ tawˆ la ve, shiˍ tawˆ la laˇ tsuhˇ g'aꞈ hk'ai laˇ leh, shiˆ a ve heh puiˉ hk'awꞈ k'oˆ ve chehˇ la ve. Teˇ pawˆ lehˬ heh puiˉ hk'awꞈ liꞈ gaˬ law mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve le te leh heh puiˉ hk'awꞈ gaˬ law. Hk'e k'o oˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haw chi ve uˉ k'oˍ pui ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, uˉ k'oˍ pui ve yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, daꞈ kehˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve bon lawˬ uˉ k'oˍ pui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve uˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw G'uiˬsha hk'a dehꞈ te piˇ a ve. Hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ haw teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo chi teˇ yanˇ gaˬ k'o pawehˇ chi teˇ maˬ teˇ mehˍ, chi teˇ yanˇ gaˬ k'o chi teˇ ha pa gaˬ k'o pawehˇ chi teˇ maˬ teˇ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ te piˇ a ve laˇ. Chi ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ liꞈ hpu hk'aw tiˉ laˬ ve mehˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha te tcuh ve Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ. Hk'e k'o Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ heh puiˉ hk'awꞈ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e, heh puiˉ hk'awꞈ k'oˆ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e shehˇ shiˍ duiˬ lonˉ mehˍ laˇ. Shehˇ shiˍ duiˬ lonˉ leh htaꞈ leh sa k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chehˇ sha jaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ law k'o, taˇ vaˇ mvuhˇ cha chiˆ htaˇ k'o mvuhˇ cha maˇ g'a chiˆ, G'uiˬsha moˍ moˍ k'oˆ ve le chi ngaˬ hui moˍ diˍ lonˉ naˆ hoꞈ naˆ tehˆ hk'a dehꞈ te leh mvuhˇ cha baiˬ chehˇ tcuh ve k'o, hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ le naˆ hoꞈ maˇ k'e, saˍ mehˆ k'oˆ ve, oˇ ve moˍ diˍ awˬ g'euˆ ba ve teˇ maˬ k'awꞈ te piˇ ve. Hk'e k'o baiˬ chi ngaˬ hui faˇ faˇ baˬ ve hk'e le hk'e te g'a te chehˇ mehˍ, yawˇ hui chehˇ sha jaˇ. 46 oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e hkuiˉ nuˆ teˇ ceh kaꞈ maˇ tzuhꞈ ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Hk'e k'o caˇ tuˬ kaꞈ maˇ meuꞈ jehˇ. Eˬ laˇ, oˇ ve ngaˬ hui hteˇ k'oˆ k'o a ngeu hkawˇ, a ngeu hkawˇ chaweh ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ maˍ naˍ shiˍ k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'a g'awˇ ce a ngeu hkawˇ hk'a shuˍ ve mvuhˇ cha lehˬ a k'o kuiˬ ve a shu chaw bawˬ k'o maˇ g'a caˇ ve laˇ oˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve hk'e te caˇ leh, uˉ mehˇ shaˍ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve le. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e 46 chehˇ aˉ awˬ htaˇ leh Moˉseˍ kaꞈ suh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi tawˇ yaw haˍ jaˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˍ kehˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ suh kaꞈ k'oꞈ e gaˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ piˇ ve miˬguiˬ hehˆ dawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ eˬ laˇ. Hkawˇ laˇ ve hk'e le ve teˇ g'uiˬ kaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ piˇ ve cawˬ. Hk'e k'o laiˉ law cawˬ chi, oˇ ve haˉ pui shaꞈ iˉ kaˆ dawˇ leh tawˆ la leh, haˉ pui shaꞈ dawˇ leh iˉ kaˆ tawˆ la ve le. Hk'e te leh iˉ kaˆ g'a dawˬ ve le, shehˇ shiˍ pehˍ lonˉ chehˇ htaˇ le, oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'e heh puiˉ hk'awꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 46 awˬ hk'aw lo hk'e Moˉseˍ uˉ peunˍ a pa taw leh yawˇ hui a haw aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha te tcuh ve le. Hk'e k'o ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ k'oˆ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ le. Shi hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'oˆ hkeˍ lonˉ beˬ nyiˇ g'aˇ awˬ ha te leh G'uiˬsha chi oˇ kaꞈ chehˇ ve k'o, hk'e k'o aˉ po k'o pawehˇ, aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyiˇ bawehˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve bawehˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ. Hk'e k'o oˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e G'uiˬsha oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mui ve. Hk'e k'o yawˇ hui haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon Leˍviˆ chaw k'oˆ taˆ taˆ bon kanˉ te leh aˉ po k'o bon yehˬ chi awˬ hk'aw nyi haꞈ shaˉ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ ponˬ gaˇ k'o, teˇ nyi pun teˇ nyi te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ g'uiˬ yawˇ hui tuˉ taˇ tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ yuˬ laˇ leh Leˍviˆ chaw piˇ leh Leˍviˆ chaw te tcuh ve laˇ. Hk'e k'o Leˍviˆ chaw chi awˬ hk'e tuˉ taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teˇ pun law k'o tuˉ taˇ k'o teˇ pun yawˇ hui te caˇ ve naˉ, oˇ hk'e te te yaˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o 46 chi peuˬ aˉ leh heh puiˉ hk'awꞈ awˬ lawn chi peuˬ aˉ htaˇ bon maˍ ve liꞈ k'oˆ ve teˇ co k'awꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'e, bon maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e bon maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te bon maˍ piˇ le k'oˆ law k'o, oˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a tawˆ la ve nyiˇ laˬ g'aˇ chi awˬ hk'e, a shaꞈ 20 hk'awꞈ te leh awˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suh tcuh ce awˬ lawn k'o tawˇ yaw haˍ jaˇ leh, hk'e te leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ teˇ moˍ ceh chehˇ a ve. Hk'e k'o teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ la k'o, yawˇ hui heh puiˉ hk'awꞈ 46 chehˇ-oˬ ve pa taw leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a peu-eˬ suh mehˍ le. Hk'e k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ 26 ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve chi teˇ moˍ a hawˉ bon maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi cawˬ ve bon maˍ ve, bon maˍ piˇ ve, yawˇ hui awˬ pa awˬ e oˇ miˬ tawˍ kuˬ lonˉ chehˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ g'a laˇ ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ hk'aˬ hk'e te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la ve teˇ g'uiˬ chi teˇ moˍ a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve naˉ bon maˍ piˇ ve k'oˆ chi k'oˆ chehˇ. Hk'e k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ 26 chi teˇ moˍ a bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ k'awꞈ suh ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ peu-eˬ leh Moˉseˍ suh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o taˇ leuˉ piˇ a shaꞈ 26 awˬ hawˉ teˇ deˇ mehˍ yaˇ nehˬ teˇ deˇ ve, a shaꞈ 26 awˬ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o Moˉseˍ suh hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi awˬ hk'e Yawˇshuˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heh puiˉ hk'aw chehˇ a ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a heh puiˉ hk'aw chehˇ a ve sheh shiˍ duˬ lonˉ chehˇ a ve chi awˬ hk'e Yawˇdanˍ g'uiˬ ma Yawˇshuˆ k'awꞈ shiˍ k'ai leh co paˆ Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'awꞈ bawˆ yuˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ bawˆ yuˬ ve le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˉ lawˉ peu teˇ nyi g'awˬ bawˆ yuˬ leh hk'aˬ hk'e te ve le. Hkawꞈ nyi hk'a gaˬ k'o teˇ nyi ve teˇ caw caw tcuh ceh, hk'e te leh suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh suhˍ caw caw tcuh ve ceh, venˇ lonˉ ve laˇ venˇ mvuh jaˇ ve, suhˍ caw caw leh behˬ heh ma lonˉ zuhꞈ meuˆ piˇ a leh, paˆ ci la leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˉ lawˉ teˇ venˇ bawˆ yuˬ a leh hk'awꞈ nawˉ laiˉ venˇ k'awꞈ bawˆ yuˬ ve maˬ yawˇ hui awˬ chi awˬ chi venˇ yoˬ bawˆ yuˬ bawˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve laˇ. Hk'e k'o hk'e te cawˬ la taˍ ve yoˬ Yawˇshuˆ ve awˬ co-e. Hk'e te leh awˬ hk'e Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ chehˇ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ chi teˇ moˍ a haw sheh k'ai paˍ maˇ k'awꞈ cawˬ k'o, Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ve suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ ve peu piˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw k'o suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ ve law. Hk'e k'o chi teˇ moˍ g'aꞈ 12 g'aˇ hk'e cawˬ G'uiˬsha, Giˇdoˍ, Yeˍhtaˆ leh Saˍsuˍ lonˉ ngaˬ hui shaˍ leh awˬ g'aˇ lonˉ heh jaˇ ve. Chi teˇ moˍ aˬ ma te G'uiˬsha peu piˇ le k'o, chi teˇ Baˍlaˍanˍ k'oˆ chi teˇ g'aꞈ cawˬ. Chi teˇ g'aꞈ G'uiˬsha peu piˇ ve chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ teˇ tcuhˉ awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ suh hk'awꞈ nawˉ le awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw leh shu tcuhˍ yaˍ piˇ ve Fiˇliˇtiˆ chaw teˇ g'uiˬ awˬ kaˍ awˬ nu, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaˍ piˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ ve Saˍsuˍ lonˉ chi teˇ g'uiˬ peu piˇ ve ga piˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo chi ve chi awˬ hk'e yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na tawˇ yaw haˍ ve, hk'e k'o shu tcuhˍ yaˍ piˇ ve, shu tcuhˍ yaˍ piˇ k'o G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ k'o G'uiˬsha ga piˇ paˍ k'awꞈ peu piˇ ve, ga piˇ paˍ peu piˇ leh chehˇ sha k'o G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ k'ai ve baˆ k'awꞈ te oˇ hk'e te cawˇ liˇ cawˇ liˇ cawˇ liˇ oˇ hk'e te te chehˇ ve laˇ. Suhˉ jehˬ ve awˬ co-e chi 300 hk'awꞈ hk'e mehˍ oˇ ve kaꞈ, oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htehꞈ leh, Eˇlaˍkaˍnaˆ, Peˍneˇnaˆ, Haˍnaˆ, Eˇlaˍkaˍnaˆ chi awˬ hk'e miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o Peˍneˇnaˆ chi awˬ hk'e yaˇ paw maˇ jaˇ. Hk'e k'o Haˍnaˆ chi awˬ hk'e yaˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ miˇ ma oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ piˇ ve naˉ le, deˇ hkanˍ piˇ ve naˉ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o Haˍnaˆ chi awˬ hk'e yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ Eˍliˆ le, Eˍliˆ k'oˆ ve paw hkuˇ lonˉ Eˇliˆ k'oˆ naˍ le. Eˇliˆ k'oˆ ve paw hkuˇ lonˉ chi awˬ hk'e oˇ teˇ yanˇ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ chi awˬ hk'e bon yehˬ oˇ ve aꞈ k'ai leh G'uiˬsha geh bon ca lawˬ ve. Hk'e k'o yaˇ paˍ teˇ g'aˇ heuˆ a yaˇ cawˬ la k'o yaˇ paˍ oˇ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ bon kanˉ te paˍ te tcuh k'oˆ leh Saˍmo-eˍlaˆ paw la mehˍ laˇ. Saˍmo-eˍlaˆ paw la hk'awꞈ nawˉ Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehˬ tehˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ jaˇ ve. Hk'e k'o Saˍmo-eˍlaˆ cawˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ sheh k'ai leh, hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e Saˍmo-eˍlaˆ hkawˇ G'uiˬsha hkawˇ teˇ maˇ k'awꞈ na gaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'oˆ k'o shu mvuhˇmiˬ hk'e le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ gaˬ la ve mehˍ laˇ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ gaˬ la. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e shu mvuhˇmiˬ aꞈ nyi a k'o jawˇmawˇ cawˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'o Faˍlawˇ jawˇmawˇ cawˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui kaꞈ jawˇmawˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e Saˍmo-eˍlaˆ te leh naˍ maˇ pfuhˍ tcuh leh Sawˉluꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve. Hk'e k'o Sawˉluꞈ aꞈ haw jawˇmawˇ te tcuh ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e teˇ tcuhˉ tcuhˉ hk'e te jawˇmawˇ te laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, oˇ ve Fiˇliˇtiˆ chaw chi awˬ hk'e g'a maꞈ ca k'awꞈ bawˆ la sheˍ le. Yawˇ hui maˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e oˇ teˇ hk'aˇ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'o te g'a cawˬ ve k'o. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˉ chi awˬ hk'e Yeˍsehˇ k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o le, Jehˇsi k'oˆ ve, Yeˍsehˇ k'oˆ ve, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw leh meuˇ teˇ g'aˇ Daˍviˆ ehˉ k'oˆ teˇ g'aˇ yawˬ hawˉ paˍ heh puiˉ hk'aw yawˬ hawˉ chehˇ ve. Hk'e k'o Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'e yawˇ ca kuˬ yuˬ e ve G'uiˬsha ca ca e tcuh ve le. Awˬ lawn k'o jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na k'o, tuˉ taˇ tuˬ kanˉ oˇ ve kaꞈ, oˇ ve paw hkuˇ lonˉ te tuˬ ve kanˉ kaꞈ yawˇ te ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yan te ve pa taw, chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ ca leuˆ yuˬ e tcuh ve Daˍviˆ ehˉ yaˇ yehˉ htaˇ naˍ maˇ ca pfuhˍ teh tcuh ve le. Hk'e k'o oˇ naˍ maˇ ca pfuhˍ teh taˍ ve teˇ nyi k'o jawˇmawˇ te tuˬ ve. Hk'e k'o Daˍviˆ yawˇ kaꞈ hk'e te yawˇ yawˬ hawˉ ve to nuˇ to shaˆ hawˉ ve le awˬ pa mawˇ. Hk'e k'o yawˇ yawˬ hawˉ htaˇ yawˇ laꞈ caˉ g'a yehˇ jaw ve oˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o yawˇ hawˉ ma k'oˆ a mawˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hawˉ ma maˇ heˆ. hpa piˇ chi suh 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 te leh hk'e te nyi paˉ hk'e te g'awˆ leh awˬ k'awˉ cawˬ haˉ pui shiˍ keu leh cawˇ leuˉ cawˇ leuˉ te leh baˬ ve teˇ yanˇ, oˇ ve chi yehˬ miˉ tawˍ lawˆ kaꞈ g'aˇ ve ceˇ mehˍ leh naˍ k'aˍ peuˬ awˬ va hk'e k'o, Daˍviˆ ehˉ chi yawˇ laꞈ meuˇ teˇ maˬ cawˬ ve yawˇ to nuˇ to shaˆ lawˆ dawˆ pehˍ g'aˇ ve teˇ maˬ. Hk'e k'o hk'e le awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui chi awˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ hawˉ ve maꞈ yaˇ g'a te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi chaw haˉ paˍ oˇ teˇ moˍ kaꞈ jawˇmawˇ oˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te ve naˉ nyiˉ a ve pa taw le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ chi pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw ca cawˬ yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shu kaꞈ maˇ g'a k'o kawˆ jaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaˇ maˇ haˆ, Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ hui kaꞈ k'ai maˇ haˆ k'oˆ ve hpaꞈ kawˆ ve. Hk'e k'o Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'e yawˇ vaˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ tawˆ, hk'e k'o yawˇ vaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o Daˍviˆ ehˉ chi awˬ leh meuˇ htaˇ oˇ hawˉ ma te haˉ pui shiˍ shehˆ awˇ shiˍ ngaˇ shiˍ g'awˆ leh, oˇ Gawˇliˇyaꞈ naˍ k'aˍ peuˬ awˬ va piˇ leh paiˍ leh ve teˇ hkui htaˇ, oˇ naˍ k'aˍ peuˬ awˬ heˆ leh viˇ a teˇ hkui htaˇ haˆ g'euˆ k'ai leh Gawˇliˇyaꞈ ve aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh Gawˇliˇyaꞈ k'awꞈ peꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e te leh yawˇ oˇ ve aꞈ g'aˇ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hawˉ yuˬ laˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ te tcuh ve k'o, laˇ jawˇmawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve maꞈ yaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ te tcuh ve naˉ ne. Oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e maꞈ ca bawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw lo 1000 g'aˇ dawˆ pehˍ g'a k'o, yawˇ ve awˬ ceˬ Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'e 10000 g'aˇ hk'e dawˆ pehˍ g'a k'o, oˇ hk'e te piˇ a k'o yawˇ ve awˬ ceˬ k'awꞈ hkawehˇ mehˍ teˇ pawˆ e laˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ chi chiˇ mvuh chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ maˇ chiˇ mvuh k'o Daˍviˆ ehˉ chiˇ mvuh k'o, chi pa taw leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ ehˉ beuꞈ jaˇ ve laˇ geh teˇ g'aꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve Daˍviˆ ehˉ chi puiˉ hk'aw sha g'a hpaw k'ai ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e teˇ nyi htaˇ maꞈ ca bawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ yaˇ leh shu hkaˆ bawˆ tcuhˉ piˇ leh vaˇ shu maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ teˇ hkui htaˇ shu tiˇ pehˍ piˇ k'o yawˇ awˬ meh hpuˇ lawˬ k'oˆ la yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hteꞈ k'awꞈ geh pehˍ aˉ taˍ ve oˇ hk'e te suh aˉ taˍ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi awˬ hk'e Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hawˉ Saˍmo-eˍlaˆ hk'a dehꞈ te leh, pawehˇ hk'a dehꞈ te leh, Daˍviˆ ehˉ hawˉ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ Saˍluꞈ k'ai le teˇ pawˆ lehˬ le, Daˍviˆ hkawˉ hk'a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ hpu baꞈ pehˇ jaˇ. Hkawˉ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e hpu baꞈ pehˇ jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha kaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ na ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve laˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve kaꞈ cawˬ yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh oˇ ve yawˇ maꞈ poˍ ve, yawˇ maꞈ poˍ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ maꞈ poˍ oˇ ve kaꞈ maꞈ bawˆ k'oˍ ca shi ca leh oˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ te ve k'o, hk'e k'o tcuh kaˍ paˍ Naˍtaˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o Daˍviˆ chi ve yawˇ ve awˬ miˇ ma yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve chi awˬ hk'e, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o Sawˉlaꞈmonˍ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ mehˍ. Hk'e k'o Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ a ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ jawˇmawˇ hk'e Sawˉluꞈ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw chi awˬ hk'e Daˍviˆ, Daˍviˆ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ laˬ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi htaˇ gaˬ leh le bon yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te ve mehˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo e laˇ. Zuhˉ awˬ hk'aw pui hk'oˆ lo a daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e laiˉ g'aˇ k'awꞈ paw sha ve pa taw leh hpu hk'a dehꞈ pawˆ daꞈ shi hk'a dehꞈ pawˆ daꞈ leh, bon yehˬ lonˉ ve hk'aw chi awˬ hk'e g'aˇ oˬ ve shi deˇ deˇ mehˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ shi tiˉ te ve e laˇ. Hk'e k'o bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve te leh oˇ peuˬ laˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw lo nyiˇ bawehˇ cawˬ ve hk'e le bon yehˬ kaꞈ nyiˇ bawehˇ hk'a dehꞈ te leh ka tiꞈ shaˉ caˇ ta k'o kaꞈ oˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu aˉ taˍ ve bon yehˬ lonˉ cawˬ la ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cawˬ htaˇ chi hk'e bon yehˬ lonˉ cawˬ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve venˇ daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cawˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cawˬ chi awˬ hk'e paw sha jaˇ ve mehˍ shu aꞈ kehˉ e laˇ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ jaˇ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te maˍ ve baˆ te ve awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu chaw taˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve maˇ na. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ chaw aꞈ maꞈ maˇ bawˆ daꞈ k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ceh laˇ. Shu mvuhˇmiˬ aꞈ maꞈ maˇ cawˬ tcuh gaˇ pa taw, oˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ ve k'o, hk'e k'o oˇ teˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ, oˇ hk'e te ve. Hk'e te k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ chaw teˇ te peu eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve baˆ lonˉ teˇ maˬ te ve awˬ miˇ ma 1000 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e te sheˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ geh ca guiˇ la k'o g'aˇ hteꞈ taˇ piˇ taˇ piˇ k'o shaˉ hoꞈ kaꞈ te hpoˆ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e G'uiˬsha yonˍ ve chaw maˇ heˆ law. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ k'o chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha, chi teˇ g'aˇ k'o chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha shaˉ hoꞈ te hpoˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo e laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui aꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na pa taw nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ nyi k'o nyiˇ mvuhˇmiˬ pehˬ paˆ e tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve liꞈ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui oˇ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ le, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ chi teˇ g'uiˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ aˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ yehˬ Yawˇbaˬ leh yehˬ Yawˇbaˬ k'o nyiˇ g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve laˇ. Oˇ bon yehˬ hk'aw kanˉ te ve awˬ lawn, laˇ ve kawꞈ ve awˬ lawn aꞈ kaꞈ g'awˬ te leh yoˬ tcuhˉ yoˬ hk'aˆ kaꞈ g'awˬ te laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 chaw ceuˬ ve, 10 ceuˬ chi awˬ hk'e awˬ na hpawˇ pehˬ taˆ e ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hk'oˆ paˆ e ve mehˍ laˇ Iˉsaˍreˍlaˆ. Awˬ na k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, awˬ hawˉ k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te pehˬ taˍ ve Yawˇbaˬ awˬ co e htaˇ. Hk'e k'o, Awˬ hawˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw leh Beˍyaˍmenˍ chaw nyiˇ ceuˬ ceh teˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ na paˉ ve chaw chi awˬ hk'e G'uiˬsha hk'e te ciˍ yaˍ piˇ le k'oˆ law k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'e awˉ lawˉ htaˇ, awˬ na mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'ai leh awˬ kaˍ awˬ nu chi kaꞈ G'uiˬsha taˇ heuˆ k'oˆ piˇ kaꞈ heuˆ k'ai ve, shaˉ hoꞈ kaꞈ uˉ k'oˍ pui k'ai ve oˇ 10 ceuˬ chaw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 10 ceuˬ awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o hk'e te G'uiˬsha maˇ ca ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Aˍsuˇriˆ k'oˆ ve le, Aˍsuˇriˆ k'oˆ ve chaw oˇ teˇ moˍ laˬ leh bawˆ yuˬ tcuh ve. Oˇ ve hk'e k'o bawˆ yuˬ tcuh leh awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve shu hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve le, Aˍsuˇriˆ chaw bawˆ tuˉ leh Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ k'ai ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ 100 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ leh awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu chaw taˇ heuˆ k'oˆ piˇ kaꞈ heuˆ ve, shaˉ hoꞈ uˉ k'oˍ pui k'ai ve. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui G'uiˬsha, yawˇ hui aꞈ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ yuˬ la tcuh ve mehˍ. Awˬ na hk'a shuˍ yoˬ le. 100 hk'awꞈ k'awꞈ hpaˍ leh awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ yuˬ k'ai ve. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ taˇ tuˬ te-a ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˇ ve kawˆ faiˇ suhˍ maˍ ve teˇ g'uiˬ, ka tiꞈ shaˉ caˇ ta k'oˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ, shi kehˇ laˬ hkehˇ oˇ shi teˇ g'uiˬ te-a hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai peu-eˬ ve. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'e Daˍyeˍlaˆ awˬ co-e hk'e k'o chi teˇ g'aˇ shu yuˬ k'ai. Hk'e k'o awˬ hawˉ chi, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ shu hpeh yuˬ k'ai-oˬ le. Chi teˇ maˬ peuˬ g'aˇ taˇ mehˍ le. Awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍbuˍlonˍ chaw chi awˬ hk'e Paˇsaˇ Miˇdiˍaˍ k'oˆ ve yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai. Hk'e k'o hk'e te bawˆ yuˬ leh, Paˇsaˇ Miˇdiˍaˍ chaw chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ-a ve le. Oˇ bawˆ yuˬ k'ai shiˍ k'ai peuˬ-a ve hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ. Hk'e k'o hk'e te chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo Paˇsaˇ Miˇdiˍaˍ chaw Baˍbuˍlonˍ chaw k'awꞈ g'aˇ leh, Paˇsaˇ chaw chi awˬ hk'e k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a haw, nawˬ hui ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te hpehꞈ oˇ hk'e le a hkaw-anˬ piˇ ve k'o, hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ ve Neˍhaˍmiˆ leh Eˇzaˍlaˆ k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ hoˉ kaꞈ te, saˍ laꞈ kaꞈ te, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ te, awˬ hoˉ kaꞈ te sheh k'ai ve yawˇ hui sheh k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ oˇ ve a haw k'awꞈ gu ve le. Yawˇ hui awˬ lawn k'o Paˇsaˇ chaw chi awˬ hk'e yawˇ hui a hkaw-anˬ piˇ ve, nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui ve yoˬ hk'aˇ nawˬ hui te hpehꞈ-a k'oˆ leh a hkaw-anˬ piˇ ve. Hk'e k'o Paˇsaˇ awˬ co-e htaˇ Jawˇmawˇ Zuˇlaˆ k'oˆ ngaˬ hui shaˍ hehˉ teˇ hpaˍ k'o, Cyrus k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o, hk'e k'o chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a hkaw-anˬ piˇ pa taw, Neˍhaˍmiˆ leh Eˇzaˍlaˆ yawˇ hui uˉ peunˍ leh awˬ hk'e bon yehˬ k'awꞈ gu te ve le. Bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, laˇ venˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hkeuꞈ peuˬ-a ve oˇ dawˇ haꞈ ve liꞈ k'oˆ ngaˬ hui shaˍ le. Oˇ ve teˇ g'uiˬ k'awꞈ gu ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, awˬ na mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ paˆ k'ai ve le. Oˇ ve maˇ paˆ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ peu piˇ leh maˍ piˇ ve, yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ chi pa taw leh shu bawˆ yuˬ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ Eˇzaˍlaˆ leh Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ chi ngaˬ hui Eˇzaˍlaˆ liꞈ Neˍhaˍmiˆ liꞈ gaˬ law mehˍ teˇ pawˆ le. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui chi nyiˇ dawˇ g'aw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, laˇ venˇ gu te ve mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi a k'awꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ la ve naˉ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ le, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ k'ai ve mehˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ le. G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ k'ai ve, G'uiˬsha te tcuh ve bon liˇ shiˉ liˇ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh maˇ te. Eˬ laˇ a hk'e le awˬ liˇ hk'e le te leh ca te piˇ ve, eˬ laˇ tuˉ taˇ tuˬ te kaꞈ nyi ma hk'awꞈ maˇ tawˆ la, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'e le g'aꞈ te g'aꞈ te ve ceh te ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ law k'o, nawˬ hui tuˉ taˇ tuˬ te ve chi ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui ve nyi ma heuˆ gaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na. Hk'e te leh pawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve chi teˇ moˍ G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ peu piˇ ve maˍ piˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la bon lawˬ uˉ k'oˍ peu teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˆ la leh te k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ yuˬ maˇ te. Chi pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ le. Nawˬ hui ngaˬ hkawˇ maˇ na k'o ngaˬ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha baˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na sheˍ. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ shu dawˆ paˉ lawˬ le, Baˍbuˍlonˍ chaw dawˆ paˉ awˬ hk'e k'o yawˇ hui aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ te leh oˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e aˉ po k'o bon yehˬ tawˆ la leh awˬ hk'e yehˬ miˉ tehꞈ kaꞈ teˇ tcuhˉ tcuhˉ chehˇ ve, yehˬ miˉ tehꞈ chehˇ leh bon maˍ piˇ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ k'oˍ piˇ kaꞈ maˇ na hk'e te leh G'uiˬsha co paˉ hk'aw pu hk'oˆ lo, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ, hk'aw pu hk'oˆ lo kaꞈ teˇ tcuhˉ tcuhˉ chehˇ ve G'uiˬsha. Hk'e k'o oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve maˍ piˇ kaꞈ maˇ na. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ e ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ e ve 406 hk'awꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yoˬ piˇ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ-oˬ le. 406 hk'awꞈ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o chi teˇ yanˇ kaꞈ laˍzaˍvaˍ hk'a dehꞈ cawˬ law le, hk'awꞈ nawˉ hpawꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn. Hk'e k'o 406 hk'awꞈ chi ve awˬ hk'aw ve k'oˆ a shaꞈ le, chi ve peuˬ aˉ htaˇ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ loꞈ la ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ, yaꞈ puiˉ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ. Hk'e k'o 406 hk'awꞈ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ lawn hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha baˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o Paˇsaˇ uˉ peunˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Paˇsaˇ chi awˬ hk'e Heˍlaˍsaˆ chaw ca k'awꞈ bawˆ yuˬ la ve paˇ saˇ hawˆ. Hk'e k'o Heˍlaˍsaˆ chaw yawˇ hui htaꞈ bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˇ saˇ chaw maˇ k'awꞈ g'aˇ-oˬ naˉ neˬ. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ k'awehˇ k'awꞈ k'ai naˉ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ Heˍlaˍsaˆ chaw k'awꞈ nyiˉ a ve mehˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˉ ve le. Hk'e k'o paˇ saˇ chaw, paˇ saˇ maˇ heˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw k'awꞈ nyiˉ a ve. Heˍlaˍsaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ hehˉ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ Maꞈhtehˍ liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ hk'a peuˬ chi Heˍlaˍsaˆ liꞈ tiˉ bvuhꞈ ve mehˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ dawˇ liꞈ hpu e laˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e gaˬ la htaˇ k'o Heˍlaˍsaˆ liꞈ chi awˬ meh bvuhˉ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui Heˍlaˍsaˆ uˉ peunˍ ve awˬ tcuhˇ yanˇ maˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ 330 BC te laˇ leh 166 hk'awꞈ hk'a gaˬ Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ la ve. Hk'e k'o hk'e te uˉ peunˍ la, uˉ peunˍ la leh nyiˉ piˇ ve kaꞈ cawˬ awˬ tcuhˇ yanˇ k'o e laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Heˍlaˍsaˆ chaw hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a lonˉ ve paw sha jaˇ ve Hasmonean k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, oˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la ve, Heˍlaˍsaˆ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ taˆ leh k'oꞈ uˉ peunˍ ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, Seleucus k'oˆ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e, chi Hasmonean awˬ ceuˬ htaˇ le, Hasmonean awˬ ceuˬ htaˇ chi ve Heˍlaˍsaˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e htaˇ chi awˬ hk'e Hasmonean k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la ve, oˇ hk'e te leh k'awꞈ nyiˉ piˇ ve naˉ. Yuˇdaꞈ chaw hk'e k'o, chi ve Seleucus k'oˆ ve teˇ moˍ nyiˉ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ te tcuh kaꞈ k'awꞈ te tcuh ve ce oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ Mehˇhkaˍbiˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw ve kaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te sheh k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˇ awˬ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve ce. Hasmonean ve hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ le, hk'e k'o Seleucus htaꞈ tawˍ daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e te tawˍ daꞈ ve awˬ tcuhˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, Roˉmaꞈ k'oˆ teˇ moˍ k'awꞈ bawˆ yuˬ la ve. Roˉmaꞈ chaw k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ hehˉ. Hk'e k'o jawˇmawˇ Kehˉsaˍ awˬ gu to chi awˬ jawˇmawˇ lonˉ oˇ ve awˬ hawˉ chi awˬ hk'e teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hk'e te aˉ yaˇ k'awꞈ cawˬ yaꞈ la ve cawˬ. Hk'e k'o Roˉmaꞈ chaw chi awˬ hk'e chi Hasmonean ve yehˬ k'a k'awꞈ bawˆ yuˬ leh k'awꞈ g'aˇ awˬ co-e chi hk'e teˇ maˬ Seleucus kaꞈ hk'a peu-eˬ g'aˇ leh yawˇ hui k'awꞈ nyiˉ mehˍ teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu ve awˬ hawˉ k'awꞈ chehˇ a le, Roˉmaꞈ chaw ve awˬ hawˉ k'awꞈ chehˇ a teˇ pawˆ. Hk'e k'o Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ suhˉ loꞈ la ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o Roˉmaꞈ chi awˬ hk'e BC 63 hk'awꞈ te laˇ leh teˇ pawˆ tiˉ laˬ ve. Hk'e k'o Roˉmaꞈ chaw chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ 63 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ laˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ nyiˉ a ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpu yehˇ ve hpu htehꞈ teˇ htehꞈ le le kaꞈ Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve awˬ ha deˇ deˇ yehˇ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ loꞈ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ laˇ Maꞈhtehˍ liꞈ loꞈ la. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ a shaˍ le. Hk'e k'o chi 606 hk'awꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ le teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve k'oˆ piˇ ve hk'e le. Awˉ lawˉ htaˇ awˬ hk'e Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve yehˬ k'a cawˬ. Chi teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tcuh ve, Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ paw la ve laˇ. Yawˇ ve awˬ pa Zaˍhkaˍriˆ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ miˇ ma Zaˍhkaˍriˆ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ te a ve mehˍ. Hk'e k'o yawˇ awˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ saˍ laꞈ ma yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇsaˍbehˆ chi hk'e chaw mawˇ hpehꞈ ve k'o, chaw mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh yaˇ cawˬ la tuˬ yawˇ maˇ yonˍ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ chi awˬ hk'e Zaˍhkaˍriˆ ca k'oˆ piˇ la ve, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yonˍ law k'o yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la. Chi pa taw leh yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ hkawˇ maˇ na pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ oˇ ve chaw k'aˍ te piˇ a ve laˇ. Zaˍhkaˍriˆ awˬ hk'aw chaw k'aˍ hpehꞈ tcuh ve, oˇ yawˇ yaˇ paˍ Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ oˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ yaˇ hu leh paw la hk'awꞈ nawˉ leh tawˇ yaw puiˉ la chi hk'e Zaˍhkaˍriˆ chi laˇ. Hk'e k'o Gaˍbriˍlaˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ law le, te yaˇ piˇ ve chaw k'aˍ te yaˇ piˇ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw g'a, oˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw te yaˇ tawˆ la htaˇ, oˇ hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ paw la leh, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 600 pa k'awꞈ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve mehˍ. Le hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e k'o hk'e Maˍriˆ, yawˇ ve awˬ pa caiˉ k'o hk'e Yoˇsehꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e Yoˇsehꞈ yaˇ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ to paw la ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la leh, paw la teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ e chi awˬ hk'e Laˍzaˍvaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ a shaˍ le. Maˍriˆ Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e nawˉ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ chehˇ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve chaw hawˉ chehˇ ve. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ paˉ hpawˇ k'o Kaˍnaˆ te leh oˇ ve Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve chaw hawˉ cawˬ ve. Hk'e k'o nawˉ oˇ ve Naˍzaˍrehˆ chi awˬ hk'e Gaˍliˍlehˇ hpawˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ lo k'o, jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ lo k'o, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'awꞈ la leh awˬ meh ca keu laꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ hui nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, vaꞈ hk'aˬ nyiˇ hkeh hu ve le, oˇ hk'e le te g'uiˬ naˉ k'oˆ lo k'o le. Hk'e k'o oˇ hk'e le ve awˬ chaw shiˍ g'awˆ ve naˉ, chaw shiˍ g'awˆ ve pa taw leh, nawˉ Gaˍliˍlehˇ chehˇ ve kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui hk'a peu-eˬ k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ meh g'a ca keu la ve aꞈ. Oˇ ve teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la piˇ ve k'o, hk'e k'o oˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ teh ve, Daˍviˆ ve awˬ cawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve chaw Behˍlehˍhehnˍ venˇ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ca cawˇ daꞈ e ve teˇ pawˆ teˇ Maˍ liˇ chi k'ai pun teˇ te yaꞈ la ve chaw shiˍ kuiˬ aˉ leh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chaw teˇ pawˆ teˇ oˇ piˍ naˍ jaˇ leh oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ ca paw e te ve. Yaꞈ hk'aˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, yehˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ chaw biˇ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hui a shu kaꞈ oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ meh ca keu la ve. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ chaw biˇ ve zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, haˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o shu kaꞈ awˬ meh ca keu la pa taw chaw maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh oˇ nuˇ hkawˇ hk'aw ca k'awꞈ paw e ve le. Nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw chi g'aw hk'oˆ hk'a dehꞈ te teˇ hk'aw paw taˍ ve. Hk'e k'o oˇ teˇ haˉ htaˇ chi awˬ hk'e yawˬ hawˉ paˍ teˇ moˍ kaꞈ laˬ leh oˉ k'oˍ ca peu la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh taˇ. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ moˍ kaꞈ yaꞈ la leh ha lehˬ, oˇ ve liꞈ hkawˇ ca k'a taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˬ liꞈ hkawˇ ca k'a piˇ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la leh k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'e Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ paw la ve ceˇ, jawˇmawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ, Saˍeˍlaˆ chaw uˉ peunˍ tuˬ yoˬ teˇ k'oˆ piˇ a leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve aˉ yaˇ ve la ve hkiˇ pa taw maꞈ yaˇ hk'a dehꞈ hpehˇ peu leh, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'a peu-eˬ ca tiˇ pehˍ tcuh ve. Oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le, Maˍ liˇ Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ shiˍ leh oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ca hpaw chehˇ ve teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ Heˍroˆ chi k'awꞈ suh ve law. Jawˇmawˇ Heˍroˆ k'awꞈ suh ve law. Oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e 2 ha pa 3 ha pa, hk'e k'o 2 ha pa te leh nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ hehˉ k'oˆ ve mehˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi laˇ. Hk'e k'o maˇ neˇ naw, maˇ neˇ naw. Oˇ teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo oˇ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ ca geuˆ laˇ taˍ ve. Teˇ hpaˍ k'o shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw shehˆ g'aˇ maˇ k'oˆ mehˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui taˇ tuˬ shehˆ yaꞈ k'oˆ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e teˇ moˍ lonˉ ve, oˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ hk'e te ca taˇ laˇ leh jawˇmawˇ Heˍroˆ teˇ hkui neˉ bon haˉ piˇ leh, yawˇ hui oˇ ve yawˇ hui mawˬ a kaꞈ yawˇ hui maˇ k'oˆ piˇ naˉ, awˬ lawn k'o tiˇ pehˍ la ve yawˇ hui kaꞈ hkiˉ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ a kaꞈ. Chi pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Heˍroˆ k'awꞈ suh hk'awꞈ nawˉ, Maˍ liˇ Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ e laˇ leh, oˇ teˇ pawˆ teˇ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ ca k'awꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e 12 hk'awꞈ gaˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ le Liꞈ hpu hk'aw. 12 hk'awꞈ gaˬ htaˇ awˬ pa e k'awꞈ laˬ leh, oˇ pawehˇ cawˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ laˬ le, laˬ ve naˉ. Chaw maˇ jaˇ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˇ ve k'o shehˆ nyi, shehˆ nyi mehˇ awˬ pa e k'awꞈ g'aꞈ ca leh nawˉ aˉ hk'aw kaꞈ gaˬ-oˬ. Teˇ pawˆ maˇ mawˬ leh k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ k'awꞈ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ piˇ le. A shaꞈ 12 hk'awꞈ e kaꞈ oˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ moˍ geh hk'a geh chehˇ leh bon maˍ daꞈ chehˇ law ceˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ daꞈ chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa e ca k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ la leh k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o 12 hk'awꞈ htaˇ teˇ hkui neˉ hk'e te mawˬ a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ 30 hk'awꞈ htaˇ leh Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ geh iˉ kaˆ ca k'awꞈ tuˬ la ve k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ la leh yawˇ bon kanˉ taˍ te k'ai ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Hk'e k'o yawˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, iˉ kaˆ tuˬ aˉ leh oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ peuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heh puiˉ hk'aw caˇ tuˬ ca ce bon ca lawˬ e ve 40 nyi le. Oˇ hk'e te 40 nyi te peuˬ aˉ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ca ve. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ toˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ toˇ ve, chaw naˬ haꞈ shaˉ piˇ ve le, mehˆ cuˉ a teˇ g'uiˬ mehˆ mawˬ la piˇ ve le, a tuˬ laiˉ ceuˬ te ve neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ baˬ piˇ ve, oˇ hk'e te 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 k'ai leh, bon kanˉ shehˆ hk'awꞈ te-oˬ, bon kanˉ shehˆ hk'awꞈ te-oˬ htaˇ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpeh yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e maˇ dawˇ cawˇ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ laˇ. A cuˉ yaꞈ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hkawˇ g'a k'awꞈ na ve k'o, oˇ teˇ ceuˬ hk'aw chi awˬ hk'e e laˇ. Hk'e k'o, oˇ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, g'aꞈ hpeh g'aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ ca chehˇ ve. Oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ oˇ shu hpu piˇ ve 30 htehꞈ yuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve, oˇ a pehˉ meuˇ di hk'aw chehˇ a teˇ hkui htaˇ, oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ shiˍ a pa taw maꞈ yaˇ shiˍ a leh ca hpeh yuˬ la ve naˉ. Hk'e te hpeh yuˬ k'ai piˇ leh, ciˍ yaˍ piˇ, hpeh jawꞈ piˇ ve le, dawˆ piˇ ve, oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ ve. Laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ leh shehˆ nyi shehˆ haˉ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, miˬguiˬ hk'oˆ 40 nyi chehˇ mehˍ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ 40 nyi chehˇ aˉ leh awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e leh 10 nyi gaˬ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la ve mehˍ le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la ve teˇ pawˆ lehˬ tcuh yaˇ liꞈ gaˬ law mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e te k'awꞈ k'ai leh, hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˍzaˍ vaˬ chi awˬ hk'e Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve awˬ lawn deˇ deˇ ve yoˬ. Chi awˬ dawˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ tcuh yaˇ liꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la ve le, kaˇ naˉ uiˍ nyi awˬ hk'aw lo nyi a nyi. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la leh awˬ laꞈ g'awˇ oˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, 120 g'aˇ. 120 g'aˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ kanˇ paˆ uiˍ keu piˇ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ ve, Peˍtruˆ bon teˇ nyi teˇ maˬ kaꞈ chaw 3000 g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ tuˬ aˉ ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ moˍ teˇ co e chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ peu teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hk'e, 11 g'aˇ teˇ loˇ naˉ neˬ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ k'awꞈ piˍ hpehꞈ nyiˇ shehˍ pa taw, hk'e k'o awˬ laꞈ g'awˇ hui chi awˬ hk'e 12 g'aˇ biˇ tuˬ awˬ pon mehˆ hkaˆ daꞈ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, Maꞈhtehˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve. Oˇ hk'e te leh 12 g'aˇ k'awꞈ biˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ caˉ leh k'awꞈ te k'ai ve le. Oˇ hk'e te te k'ai leh, maˍ k'ai maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ Tcuh yaˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la tcuh ve Baˍnaˍbaˆ, Luˉkaꞈ leh Luˉkaꞈ chi Luˉkaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ paˍ, Baˍnaˍbaˆ, Luˉkaꞈ, Pawˇluꞈ hui, Saˍteˍhpanˍ hui chi teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la ve, chi teˇ moˍ bon kanˉ k'awꞈ te k'ai ve. Oˇ hk'e te k'ai. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi 12 g'aˇ teˇ moˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ mvuhˇmiˬ hk'e te k'ai ve mehˍ laˇ. Htoˉmaꞈ, Htoˉmaꞈ k'o chaw India mvuhˇmiˬ ca suh la ve ceˇ. Hk'e k'o Peˍtruˆ k'o, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu laꞈ ka oˇ hk'e hk'aw htaꞈ pehˍ piˇ ve k'o paˆ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'o teˇ mvuhˇmiˬ hk'e te ca maˍ suh, maˍ k'ai ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai leh shu ciˍ yaˍ piˇ leh g'a hkanˍ suh taˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o le, Saˍteˍhpanˍ shu haˉ pehˍ baˬ, haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve bon maˍ ve pa taw, oˇ hk'e te suh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ awˬ meh bvuhˉ jaˇ ve chi awˬ hk'e Pawˇluꞈ mehˍ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ceh maˇ maˍ yawˇ, oˇ Saˍmaˍriˆ te leh nawˬ oˇ ve awˬ na awˬ na a tiˉ awˬ te leh cawˇ, oˇ ve Hteˇsaˍlawˇniˆ hpawˇ te leh cawˇ teˇ pawˆ teˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ hk'e te bon maˍ k'ai ve. Hk'e k'o awˉ lawˉ htaˇ nyiˇ k'awꞈ hk'e te maˍ leh a teˇ awˬ ve awˬ teˇ k'awꞈ la ve yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˉ lawˉ pon awˬ tcuhˉ poˬ lonˉ bon yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ maˍ to aˉ leh k'awꞈ la la, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇleˍhtoˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chi teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ la taˍ ve le. Hk'e k'o awˬ paˍ moˆ co k'oˆ ve hk'aw iˉ kaˆ hk'aw ve hk'aw pui hk'oˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hk'a dehꞈ te hk'a dehꞈ te cawˬ a ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ. Hk'e k'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ k'ai htaˇ, oˇ Roˉmaꞈ ve awˬ hk'a gaˬ k'ai ve, oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ leh shu ciˍ yaˍ piˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ la sheˍ htaˇ k'o Sawˉluꞈ meh ve k'oˆ leh oˇ hk'e te k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ meh k'o maˇ heˆ mehˍ laˇ chi laˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ meh nyiˇ meh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve baꞈ, baꞈ, baꞈ k'oˆ ve naˉ maˬ hui ve mvuhˇmiˬ chaw k'o maˇ puˍ tiˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'o baꞈ k'oˆ ve. Yawˇ ve baꞈ hk'aw chi awˬ hk'e Roˉmaꞈ ve สัญชาติ jaˇ laˇ. Yawˇ ve สัญชาติ chi awˬ hk'e Roˉmaꞈ ve สัญชาติ oˇ ve hk'aw chi awˬ meh Pawˇluꞈ meh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meh tehˬ tehˬ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw yawˇ Sawˉluꞈ meh ve laˇ. Hk'e k'o Sawˉluꞈ kaꞈ meh Pawˇluꞈ kaꞈ meh ve nyiˇ meh cawˬ ve. Hk'e k'o Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e baꞈ hk'aw ve awˬ meh k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o yawˇ สัญชาติ Roˉmaꞈ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hk'e te maˍ toˆ e ve, laiˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ awˬ lawn k'o yawˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'e k'o สภา Sanhedrin k'oˆ ve, สภา Sanhedrin k'oˆ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve oˇ teˇ jaˇ awˬ hk'aw lo, a cuˇ yaꞈ hpawˇ maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ สภา Sanhedrin k'oˆ ve chi, oˇ ve bon hpawˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ chi teˇ moˍ hawˆ tiˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Sawˉluꞈ chi kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve สมาชิก te a ve. Hk'e k'o shu kawˆ jaˇ yawˇ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ, aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ k'o, oˇ ve yawˇ liꞈ oˇ ve yawˇ awˬ hoˉ te a ve, oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ a ma k'oˆ ve naˍ, laꞈ htaˉ cawˬ ve yawˇ hpu baꞈ hpu baꞈ awˬ liꞈ lonˉ ve yawˇ, yawˇ lehˬ yawˇ chi สภา hk'aw ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e le te a ve hk'a dehꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ oˇ ve a shu hk'awꞈ teˇ venˇ k'ai kaꞈ yawˇ a shu hpeh dawˆ maˇ haˆ k'o kawˆ ve yawˇ a hawꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ venˇ cawˬ yawˇ a maˇ shiˍ leh maˇ kawˆ ve, haˉ pui baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve mehˍ yawˇ kaꞈ laˇ. Hk'e k'o oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ laˬ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ k'ai leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ leh oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ shu k'awꞈ peꞈ tawˆ sheˆ aˉ piˇ ve ceh yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o te suh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ hk'e te maˍ toˆ leh tcuh yaꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve hk'aˬ hk'e te piˇ le k'o, Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ha tcuh k'oˍ hk'aw naˍ maˇ keu leh hu piˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Aˬ miˍ hk'a dehꞈ dawˆ tcuh leh oˇ hk'e cawˬ te tcuh yaꞈ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ suh. Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ le Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ maˇ suh. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ htaˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te a leh k'oˆ law k'o, oˇ paˍ moˆ coˇ k'oˆ ve iˉ kaˆ awˬ k'awˉ ci lo oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ bvuhꞈ a taˍ ve chi awˬ eˍ deˍ suhˍ chi hk'e htaˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ leh Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi teˇ moˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh yaˇ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ co-e htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui kaꞈ chaw uiˍ hpehꞈ a taˍ ve laˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 15 leh ka naˉ uiˍ 25 chi teˇ ngaˬ hui g'aw law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ oˇ ve bon kawˇ lonˉ teˇ g'aˇ te a taˍ ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ e laˇ awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o jeˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nuˇ maˇ leh hpanˍ leh chi teˇ pawˆ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw dawˇ cheˆ paˍ kaꞈ Yaˍkoˆ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o 15, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o Yaˍkoˆ chi yawˇ kaꞈ aˉ yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi paˍ. Hk'e k'o Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Yaˍkoˆ liꞈ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi laꞈ yaˍ vaˍ daꞈ jaˇ yawˇ bon lawˬ caˍ jaˇ ceˇ. Hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'e hkui sheh kaꞈ awˬ daꞈ laˉ nawꞈ e la ca. Hkui tcuhˉ k'o kaꞈ awˬ daꞈ laˉ nawꞈ e ceˇ, hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ jaˇ ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve. Yawˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi paˍ. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ, Yuˇdaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ yoˬ mehˍ. Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ k'oˆ ve yawˇ. Hk'e k'o chi teˇ awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e chi peuˬ aˉ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, hk'e k'o AD 70 hk'awꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ ve 1900 hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ naˉ, AD 70 hk'awꞈ hk'e htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve a hawˆ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la ve Neˍroˍ k'oˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve, ciˍ yaˍ leh g'a hk'a dehꞈ te g'aꞈ bawˆ tuˉ pehˍ ve laˇ. Yuˇdaꞈ chaw k'o maˇ ciˍ yaˍ, Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaˍ ve k'o, oˇ hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ g'awˬ ciˍ yaˍ leh, Hk'e te tcuhˍ yaꞈ laˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te piˇ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ bawˆ tuˉ baˬ piˇ mehˍ. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ bon yehˬ lonˉ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ-e leh, oˇ shu to nuˇ to shaˆ hawˇ daꞈ chehˇ mawˇ hawˇ daꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˆ baˬ mawˬ ve bon yehˬ lonˉ ve le. Mawˇ dawˆ baˬ kuiˬ-oˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lonˉ ve kaꞈ AD 70 hk'awꞈ hk'e htaˇ shu bawˆ tuˉ baˬ ve mehˍ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ kaꞈ maˇ cawˬ, shu bawˆ leh shu ciˍ yaꞈ piˇ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ shu fawˉ mehˍ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu fawˉ mehˍ piˇ ve, k'awꞈ peˍ tawˆ cheˆ piˇ ve le, geh juˆ pehˍ piˇ ve, Liꞈ hpu teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ piˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o AD 70 awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ hk'e oˇ Paˍmoˆ coˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw chehˇ ve Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ chaw mawˇ k'oˆ hpehꞈ-oˬ teˇ hk'aˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ 90 hk'e caˇ gaˬ laˇ-oˬ. Eˬ laˇ awˬ lawn k'o yawˇ mawˇ jaˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ ve zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpeuꞈ maw piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tcuh ve k'oˆ liꞈ bvuhꞈ leh ceuˇ caˬ suhˍ maˬ oˇ hk'a dehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hui kawˍ-a ve teˇ g'uiˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui kawˍ-a ve, Peˍtruˆ kawˍ-a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ. Eˬ laˇ Peˍtruˆ kawˍ-a ve kaꞈ oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve Catholic k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ-a ve cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ, cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ chi Peˍtruˆ a laˬ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ geh laˬ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo shu tcuhˍ yaꞈ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ piˇ ve, hk'e k'o hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve bvuhꞈ tawˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ-a ve yawˇ hui eˬ laˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a nyi awˬ ha teˇ hpaˍ, awˬ ha oˇ ve nyi-a leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh ve yawˇ hui a hawꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, awˬ ha teˇ g'uiˬ tawˆ la ve ciˍ yaꞈ ve chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yawˬ ehˉ awˬ suhˍ teˇ g'uiˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ a shaꞈ taˇ ve oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o cawˇ shehˍ ma lonˉ suhˍ maˍ ve yaˇ miˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ciˍ yaꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ mawˬ leh, hk'e k'o yaˇ miˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ oˇ ve a shu k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Peuˬ laˇ htaˇ oˇ Liꞈ hpu Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ htaˇ, vuiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hkui ngehˬ co aꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'o vuiˬ uˉ k'oˍ shiˍ htaꞈ naˆ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve oˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, cawˇ shehˍ ma lonˉ uˉ k'oˍ suhˍ maˍ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ cheꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve hk'a shuˍ, oˇ ha lehˬ bon hkawˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 ehˉ 15 awˬ hk'aw lo ve hk'a shuˍ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ vuiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hkui sheh aꞈ htawˆ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui sheh aꞈ shu coˇ htaꞈ ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, oˇ vuiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hawˉ uˉ k'oˍ shaˍ naˆ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ hk'aw pui hk'oˆ, uˉ k'oˍ hk'aw k'oˆ ve, uˉ k'oˍ hk'aw k'oˆ ve oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ hawˉ htaꞈ pehˍ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ chi chaw yaˇ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'aˇ ve hk'e le k'ai ve yaꞈ hk'aˇ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ heˆ. Laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ dawˆ baˬ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ shiˍ ve laˇ. Hk'e k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve shu caˆ venˇbaˆ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ hk'aˇ awˬ vaˇ baˬ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ ve chi pa taw leh, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ vuiˬ uˉ k'oˍ shaˍ naˆ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e oˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o uˉ k'oˍ hk'aw teˇ hk'aˇ suh law le vuiˬ uˉ k'oˍ shiˍ k'oˆ ve laˬ ve hk'e k'o, chi pa taw leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ha le. Hk'e k'o cawˇ shehˍ ma uˉ k'oˍ suhˍ maˍ ve yaˇ miˇ awˬ ceuˬ hk'aˇ g'aꞈ cheꞈ ve. Hk'e k'o awˬ ha chi teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ peꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve g'a hkanˍ ve, fawˆ mehˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Neˍroˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ aꞈ suh tcuhˍ yaꞈ piˇ chehˇ ve oˇ teˇ g'aˇ hawˉ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve k'o hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi laˇ. Hk'e k'o hk'e te hpeuꞈ maw piˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te peuˬ aˉ leh, awˬ g'aˇ piˇ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ tu la ve mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ tu la ve teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ leuˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ oˇ Daˍyeˍlaˆ liꞈ hk'aw g'uiˇ suhˉ hpawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn k'awꞈ k'ai le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ fawˆ mehˍ piˇ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'o, g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaꞈ piˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'ai la ve, te te k'o ha lehˬ bon hkawˇ chi teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'e te k'ai ve mehˍ le. Chi g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaꞈ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e te uiˍ la uiˍ la ve. Hk'e k'o, AD 1500 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi taˇ leuˆ piˇ mehˍ. Awˉ lawˉ htaˇ k'o ngaˬ hui chi ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ mehˍ. Eˬ laˇ awˉ lawˉ htaˇ k'o oˇ ve cawˬ cawˬ leh oˇ Hkriꞈ yaˇ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ aˉ ve, cawˬ leh oˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ aˉ leh, AD 71 hk'awꞈ nawˉ hk'e te mehˍ taˉ leh, oˇ ve shu tcuhˍ yaꞈ piˇ fawˆ mehˍ piˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ chi Catholic hk'aw ve le yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve Peˍtruˆ aꞈ, Peˍtruˆ aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaw piˇ aˉ ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve shaw chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ aꞈ piˇ aˉ ve. Hk'e k'o Peˍtruˆ chi awˬ hk'e oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ kaˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ k'oꞈ aˉ ve teˇ hk'aˇ Catholic k'oˆ ve cawˬ la ve le, chi cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ cawˬ la ve. Hk'e k'o cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ chi oˇ hk'e te te, cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ uˉ peunˍ laˬ uˉ peunˍ laˬ leh AD 1500 hk'awꞈ hk'a gaˬ mehˍ le, peunˍ laˬ ve 500 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Martin Luther k'oˆ ve, ngaˬ hui htaˇ hkawˇ k'o นักบวช k'oˆ ve, นักบวช k'oˆ laˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ hk'e hk'e hpehꞈ la ve, hehˉ leh saˍ laꞈ lonˉ hk'e hpehꞈ la. Hk'e k'o, oˇ ve yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ pa pa k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ le, สันตะปาปา k'oˆ ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ a yaˇ uiˍ jaˇ. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ te te tcuh ve kaꞈ pa pa k'oˍ lonˉ bon g'a lawˬ piˇ ve k'o, naˍ manˇ hk'a dehꞈ pfuhˍ leh, hk'e chi pa taw pa pa k'oˍ lonˉ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Chi ve cawˬ bvuhˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ lonˉ le. Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ bvuhˉ awˬ moˍ chi liꞈ hpu maˍ yaꞈ ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui liꞈ k'oˆ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh, venˇbaˆ ponˬ ve liꞈ k'oˆ k'oˆ leh hk'a dehꞈ te leh te hawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hpfuhˇ heuˆ gaˇ ve hpfuhˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te leh bon yehˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, liꞈ k'oˆ ve hawˇ leh vuiˬ tcuh ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ vuiˬ tcuh ve, maˇ nawˬ liꞈ k'oˆ tcuh maˇ vuiˬ leh maˇ taˇ k'o, nawˬ pa nawˬ e suh ve awˬ suhˍ mvuhˇ miˬ co ha chehˇ a ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te heˍ ve. Hk'e k'o ceuˇ cawˬ yaˇ, ceuˇ cawˬ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ ve liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw tcuh e laˇ. Oˇ hk'e te tcuh ve. Hk'e k'o, Martin Luther k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e oˇ awˬ hoˉ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'e awˬ hk'aw lo ve yawˇ te ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve g'a mawˬ ve pa taw leh, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te liꞈ hpu g'a g'aw la tuˬ yawˇ hpaw tawˆ la ve laˇ. Awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve chi pa taw leh Protestant k'oˆ ve cawˬ la ve laˇ. Protestant k'oˆ ve chi awˬ hawˉ lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve bon mawˬ e laˇ. Chi awˬ hawˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ. Protestant awˬ hawˉ kaꞈ e laˇ, John Calvin ceh, chi ngaˬ hui Baptist ceh, hk'e k'o Mormon ceh, chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve, Seventh Day teˇ g'uiˬ, Yeˍhoˆvaˆ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve, chi ve chi awˬ hawˉ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Baptist k'oˆ ve teˇ moˍ laˬ ve le. Hk'e k'o chi Martin Luther k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ k'awꞈ a laˇ ve peuˬ laˇ ve ngaˇ ha hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ mehˍ awˬ lawn chi laˇ. Hk'e k'o Martin Luther yawˇ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ taˍ k'awꞈ a laˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve k'awꞈ gu pa laˇ ve naˉ ne, awˬ hiˍ chehˇ ve, Bible htaiˍ baꞈ vuiˬ tcuh laˇ ve, tcuh venˇbaˆ ponˬ tuˬ liꞈ k'oˆ teˇ g'uiˬ oˇ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o naˉ, ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˇ ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve mehˍ k'oˆ leh, chi teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te gu pa leh maˍ laˇ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw tcuh laˇ ve le yawˇ. Oˇ hk'e te gu pa laˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ceuˇ caˬ g'aˇ hteꞈ kawˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'awꞈ k'ai yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ hpeuꞈ maˍ ve le teˇ maˬ hpeuꞈ teh shaˍ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ co awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, suh ve Hkriꞈ yaˇ le, na g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ le, co ha nawˬ paˍ laˬ teˇ suhˍ g'aˇ jiˇ ve chaw teꞈ tu la tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo behˬ heh maˇ meuˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, behˬ heh la ceˇ, behˬ heh maˇ meuˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ haˉ gaˬ k'o, behˬ heh maˇ meuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve nawˬ paˍ laˬ teˇ suhˍ oˇ miˬ chehˇ ve co ha hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Eˬ laˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15, kaˇ naˉ ehˉ 51 aꞈ g'a yaꞈ nyi laˇ. Hk'e te leh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, eˬ laˇ, kaˇ naˉ ehˉ 16 awˬ lonˉ hk'aw te g'a yaꞈ nyi. Hk'e k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e te maˍ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 14, kaˇ naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ leh nawˬ hui aꞈ. Hk'e k'o oˇ ve aꞈ haw, hk'e k'oˆ laˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo behˬ heh maˇ meuˆ laˇ ve teˇ yanˇ, suh ve Hkriꞈ yaˇ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to pa laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui pfuhˇ a ve awˬ to chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le. Suh puiˉ ve, keu e puiˉ ve, naˬ ve gawˬ ve aꞈ maˇ g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ kaꞈ meuꞈ puiˉ ve le. Chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ pa laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la teˇ nyi chi awˬ hk'e, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ. Chi ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ca shiˍ hk'awꞈ la ve chi yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh yaꞈ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la. Nawˬ mvuhˇ naw ma lo ceh yaꞈ la ve awˬ lawn. Hk'e k'o yaꞈ la leh ngaˬ hui ca shiˍ hk'awꞈ la ve hk'aˬ hk'e te pa laˇ tuˬ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e maˇ keu puiˉ maˇ luˬ puiˉ ve awˬ hoꞈ ha keu laˇ tuˬ ceˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ keunˍ jaˇ ve awˬ to. Hk'e k'o, maˇ ca kaꞈ maˇ suh ve naˉ. Teˇ ceuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ to te laˇ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ suh shiˍ awˬ g'uˇ suhˉ awˬ htaˇ k'o yawˇ chaw yaˇ 100% yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi awˬ hk'e, awˬ peuˬ laˇ htaˇ chaw yaˇ 100% teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ oˇ ve yawˇ. K'ai hteˇ k'oˆ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw ma keunˍ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 20 naˍ 21 awˬ hk'aw lo naˍ nyi a nyi, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ geh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ geh yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hk'a dehꞈ dawˆ hoˆ leh shawˇ kaꞈ keu a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yehˬ miˉ aꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'e te juˇ hpaˍ loꞈ la ve k'o, yehˬ miˉ maˇ hpaw hpaw te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to oˇ hk'e liˇ ve aꞈ ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e liˇ te pa laˇ k'oˆ chehˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e liˇ ve aꞈ haw, chi teˇ lawn hk'e suh ve Hkriꞈ yaˇ teꞈ tu la ve leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teꞈ chehˇ ve chi nyiˇ moˍ G'uiˬsha awˬ teꞈ teꞈ shiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Awˬ teꞈ teꞈ shiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ lo gaˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ law k'o, yawˬ ehˉ hkehˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve cawˬ tuˬ ve ceh. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh haꞈ yuˬ laˇ ve pawehˇ naˉ, eˬ laˇ hkehˉ caˇ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve pa taw haꞈ yuˬ laˇ ve, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ cawˬ tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e chaw haˉ paˍ shawˍ ve, ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ hk'a yoˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ shawˍ ve mehˍ yawˇ. Eˬ laˇ, awˬ lawn chi ve peuˬ aˉ leh oˇ hk'e te peuˬ aˉ leh haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ mawˬ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ mawˬ suhˉ jeˬ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, deˇ maˍ laˇ cawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ deˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ kaꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chaw haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ keu taw piˇ kaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ maˇ mehˉ k'oˆ ve kaꞈ nawˇ kaꞈ lo piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo bon kanˉ hk'a te-a ve kaꞈ shi uˉ tcuhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ nawˇ kaꞈ lo yoˬ. Eˬ laˇ, hkehˇ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e k'o nawˇ hk'e keu te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ nyiˇ moˍ chi aꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shiˍ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi chi awˬ hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ k'oˆ ve loꞈ e ve mehˍ. Le, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ k'oˆ ve loꞈ e ve. Hk'e k'o, chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o hk'e, awˉ lawˉ peuˬ 3 hk'awꞈ leh 6 ha pa, 3 hk'awꞈ leh 6 ha pa chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha jaˇ ceˇ, maꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 3 hk'awꞈ 6 ha pa oˇ ve hk'awꞈ nawˉ peuˬ leh teˇ hkoˍ baˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le, ngaˬ hui chi Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 9 ehˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 3 hk'awꞈ leh 6 ha pa awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkuˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ dawˇ hk'e le piˇ a ve, miˬguiˬ hk'oˆ ciˍ yaˍ tcuh ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yuˬ k'ai awˬ lawn le. Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ shiˍ k'ai awˬ lawn. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ suhˍ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ ciˍ yaˍ tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw leh awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo, oˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw le neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ 666 k'oˆ teˇ g'uiˬ hpehꞈ la k'o kaꞈ oˇ teˇ yanˇ yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve leh, Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ maˇ hpehꞈ jaw jaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ liꞈ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo laiˉ taw awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ nawˉ lehˬ ve kaꞈ shehˆ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ guˇ suh tuˬ yoˬ ceˇ, ciˍ yaˍ ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ shehˆ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ nyiˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ shehˆ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ hk'aˇ tuˬ yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ci la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o อุกกาบาต k'oˆ ve. Meuꞈ keu shiˍ ci la k'oˆ ve chi kawˆ tuˬ jaˇ mehˍ. Chi ngaˬ hui meuꞈ keu shiˍ ngaˬ hui mawˬ chehˇ hpfuhˇ ve ci la ve chi hk'e ve k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Awˬ ha puˍ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve aˬ miˍ lonˉ nyiˉ te leh ci la leh miˬguiˬ hk'oˆ bawˆ keu a ve oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, อุกกาบาต k'oˆ ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ tcuhˉ yaˇ suhˍ hk'awꞈ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Maˍkuˆ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ awˬ g'euˆ maˇ ba k'oˆ ve mehˍ. Meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ci la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ a ve oˇ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ e leh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve le. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ ve te leh moˍ diˍ hk'oˆ, moˍ diˍ hk'oˆ hk'a dehꞈ te leh k'awꞈ la leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ moˍ lonˉ hk'a geh miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ ve. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, oˇ hk'e te k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ciˍ yaˍ chehˇ ve Saˍtanˍ hawˉ, Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve maꞈ teˇ pawˆ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ liꞈ hpu tcuhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hpehꞈ laˇ ve awˬ ti law. Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve oˇ miˬ k'oˍ lonˉ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e chaw maꞈ bawˆ daꞈ leh a shu shu suh k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ g'awˬ baˬ kuiˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh oˇ ve yaꞈ k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve naˍ mehˆ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ chi teˇ g'uiˬ shu shaˍ oˇ laiˉ g'aˇ chi hk'e te maˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hteˇ k'oˆ laˇ ve k'o, oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ maˍ. Ngaˬ maˍ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ 1000 hk'awꞈ ca oˉ peunˍ la tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ 1000 hk'awꞈ ca oˉ peunˍ la ve teˇ yanˇ, yaꞈ shu htaˇ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ kanˉ te chehˇ ve oˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ hpeh teh tuˬ ve teˇ hkui teˇ yanˇ, 1000 hk'awꞈ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'oˆ kaꞈ 1000 hk'awꞈ mehˍ. 1000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hpeh teh, 1000 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'oˆ law k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'e vuiˬ ve mawˇ k'aw ce awˬ hk'aw ca liꞈ guiˇ ve ceˇ, laˇ caˬ shiˉ aꞈ teˇ geh k'oˆ mui guiˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, 1000 hk'awꞈ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ peˍ pa tuˬ ve ceˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ 1000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le peˍ pa tuˬ ve. Oˇ ve Maꞈhtehˍ 25 awˬ hk'aw lo nyi law k'o hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca oˉ peunˍ la teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Zeˇ oˬ hk'aw hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaꞈ la tuˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ la tuˬ tehꞈ oˇ hk'e le k'oˆ a ve Liꞈ hpu hk'aw lo. Hk'e k'o oˇ hk'e te oˉ peunˍ la leh, teˇ chaw ceuˬ le le a hawˬ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw ceuˬ a hawˬ. Oˇ hk'e te, hk'e k'o oˇ teˇ hk'aˇ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a hawˬ taˆ taˆ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve, yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te pehˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e te yehˇ ve cawˬ, na yuˬ leh maˇ na yuˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suhˉ jehˬ piˇ ve kaꞈ cawˬ awˬ lawn chi kaꞈ. Hk'e k'o oˇ hk'e te piˇ ve, oˇ ve teˇ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, chi ngaˬ hui ธรรมชาติ k'oˆ ve, suhˆ hpaˍ hawˉ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ peunˍ htaˇ peˍ pa tuˬ ve, Eˍdenˍ hkuˇ hk'e le te peˍ pa piˇ tuˬ yoˬ, daꞈ jaˇ ve te peˍ pa tuˬ ve. Hk'e k'o, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ law k'o, chi ve peˍ pa leh 1000 hk'awꞈ oˉ peunˍ k'o ponˬ leh awˬ dawˇ ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Eˬ laˇ, Maˇ heˆ sheˍ. Chi teˇ yanˇ Saˍtanˍ chi hpeh teh ve teˇ hkui teˇ yanˇ ceh k'oˆ ve mehˍ laˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Teˇ hinˉ hk'awꞈ chi ve ponˬ htaˇ Saˍtanˍ k'awꞈ hpehˇ peuˬ tuˬ ve ceˇ. Saˍtanˍ k'awꞈ hpehˇ peuˬ leh hk'aˬ hk'e te ve le. Awˇ miˬguiˬ yaˇ maˇ suh peuˬ sheˍ ve cawˬ ve law. Chaw yaˇ hk'e awˇ toꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ suhˍ hk'awꞈ chaˇ hti awˬ hk'e shehˆ pfuhˇ awˬ hk'aw teˇ pfuhˇ ceh suh ve. Chi pa taw leh Saˍtanˍ chi awˬ hk'e teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpehˇ peuˬ piˇ a leh, awˇ chi maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ shiˍ laˇ leh maꞈ lonˉ ca k'awꞈ te la tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve chaw a haw yawˇ hui te shiˉ te maˇ g'a hk'aˬ hk'e te maˍ leh k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ lonˉ ci la leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e maꞈ lonˉ chi teˇ pawˆ awˬ meh awˬ hk'e kawˬ leh maˇ kawˬ k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ k'o, kawˇ haˆ maˬ kawˇ haˆ k'oˆ a mawˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu hk'aw k'o maꞈ lonˉ chi teˇ pawˆ ve awˬ meh. Hk'e k'o, chi maꞈ lonˉ chi teˇ pawˆ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e maꞈ chi htaꞈ maˇ suh law k'o kaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha tuˉ baˬ ve teˇ nyaꞈ suh tuˬ ve yoˬ. Kawˇ haˆ maˬ kawˇ haˆ maꞈ lonˉ chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o miˬguiˬ chi G'uiˬsha tuˉ baˬ tuˬ ve mehˍ le. Nyiˇ Peˍtruˆ liꞈ, Nyiˇ Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ a. Nyiˇ Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 10, ka naˉ ehˉ 9 te g'aw k'ai nyi. Hk'e k'o miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha aˬ miˍ lonˉ te leh bawˆ tuˉ baˬ tuˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui chi htaꞈ chi hk'a peu-eˬ hk'oꞈ laˇ ceh kaꞈ maˇ leuˉ tcuh k'oˆ a mehˍ G'uiˬsha bawˆ tuˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve Peˍtruˆ hk'e te maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o miˬguiˬ chi htaꞈ bawˆ tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ bawˆ tuˉ peuˬ k'o G'uiˬsha lehˬ Saˍtanˍ neˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ venˇbaˆ te ve teˇ hpaˍ le, maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ paˍ neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ le, chi teˇ moˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw ca baˬ keu tuˬ ve yawˇ hui awˉ lawˉ le. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ suhˉ jehˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˉ lawˉ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw baˬ keu peuˬ tuˬ ve. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ htaiꞈ leh, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw k'oˆ ve g'uˇ suhˍ lo le, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ a chi kaꞈ, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw k'oˆ ve g'uˇ suhˍ lo, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ suh sheˍ, maˇ suh sheˍ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh suh ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh suh ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh suh ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ co ha hk'awꞈ chehˇ a ve le. Mawˇ suh mvuhˇmiˬ chehˇ a ve, eˬ laˇ, suh mvuhˇmiˬ chehˇ a ve chi awˬ hk'e, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ teˇ nyi gaˬ la htaˇ k'o hk'a peu-eˬ teꞈ tu la leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ to peu k'ai tuˬ ve, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve laˇ. Hk'e k'o, awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ suh ve kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, suh mvuhˇmiˬ chehˇ ve co ha kaꞈ suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Tawˆ la leh awˬ to peu pfuhˇ leh awˬ hk'e, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ law k'o, oˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a ve, maˇ yonˍ ve chaw le, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ suhˉ jehˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ suhˉ jehˬ ve hk'aˬ htaˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la leh nawˇ paˍ teˇ suh mvuhˇmiˬ awˬ hkehˉ caˇ ve peu hk'awꞈ nawˉ htaˇ oˇ teˇ hk'aˇ htaˇ teˇ hpu teˇ jiˬ yaˇ oˇ Hkriꞈ yaˇ e laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw, Noˉaꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 awˬ hk'aw lo g'aw yehˬ nyi awˬ hawˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw suh k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve co ha suh mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a peu-eˬ taˆ la leh awˬ to peu pfuhˇ leh, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ awˬ chi teˇ moˍ a shu le k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ teˇ moˍ yoˬ mehˍ. Chi teˇ moˍ kaꞈ le Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ hui, Iˉsaˍyaˆ hui, Aˍbeˍlaˆ hui, Noˉaꞈ hui chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ hui hk'aˇ ve yawˇ hui teˇ paˆ chehˇ ve le. Awˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve Hades k'oˆ ve maˍ laˇ jaw. Hk'e k'o, ngaˬ hk'e te ve teˇ maˬ ca nyi a nyi, co ha hpawˇ ve awˬ te suhˍ kaꞈ k'oˆ ve awˬ te maˍ ve cawˬ. Oˇ ve aꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ yawˇ hui law k'o, co tiꞈ ha teꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve naˉ, chi pa taw yawˇ hui k'o awˬ paˍ laˬ teˇ suh mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ jehˇ tcuh tuˬ ve yoˬ teˇ pawˆ tiˉ. Hk'e te shiˍ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ htaˇ, hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ htaˇ, co tiꞈ ha teꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve teˇ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve co ha teˇ moˍ teꞈ tu la ve le. Awˬ to peu oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw baˬ keu tuˬ ve, oˇ Saˍtanˍ chehˇ kuiˬ, maˍ yaꞈ paˍ chehˇ kuiˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ venˇbaˆ te ve neˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ teˇ geh hk'a geh baˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui na g'a piˇ e laˇ. Chi teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu chehˇ ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e co ha chi awˬ hk'e suhˍ mvuhˇmiˬ awˬ hkanˇ sheˍ ve, teˇ nyi k'o teꞈ tu la leh hpfuhˇ lehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ peuˬ aˉ htaiꞈ leh awˬ to peu te leh moˍ naˆ hoꞈ teh tehꞈ ve tcuh yaꞈ piˇ tuˬ ve laˇ. Co ha ceh maˇ heˆ, awˬ to peu teˇ pawˆ teˇ ceuˬ yaꞈ piˇ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ le. Oˇ hk'e te tuˬ ve, hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e co tiꞈ ha teꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh moˍ naˆ awˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ guiˬ pun awˬ hk'aw lo oˇ ve lehˬ suh ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve oˇ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, oˇ hk'e te peuˬ aˉ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ peuˬ aˉ mehˍ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi kaꞈ tuˉ baˬ oˬ. Suhˉ jehˬ ve kaꞈ ponˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ neˇ teˇ hpaˍ Saˍtanˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw k'ai, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ awˬ to peu teꞈ tu laˇ leh moˍ naˆ awˬ k'ai ponˬ. Hk'e te peuˬ aˉ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ k'awꞈ te hpanˍ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu laiˉ taw cawˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 51 ehˉ 56 awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 8 ehˉ 19 kaꞈ cawˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e te maˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ piˇ jaw ve cawˬ ve le. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ g'awˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 21 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ha hk'aw g'a mawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ tawˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve le. Nyi loˬ, ngaˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ oˇ ve te hpanˍ leh, oˇ teˇ hk'aˇ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ cawˬ law. Oˇ teˇ kaꞈ gaˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi miˬguiˬ teˇ tiˉ te leh daꞈ jaˇ leh, co teꞈ ha teꞈ iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha maˇ caˇ tcuh ve co teꞈ ha teꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve, iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ gaˬ k'o, iˉ kaˆ lawˬ jaˇ awˬ kaꞈ hk'e te awˬ hteˇ oˇ hk'e te te laˇ ve ceˇ. Iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw k'o teˇ cehˬ ceh le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ awˬ suhˉ gaˬ k'o, awˬ ha awˬ ha cehˬ te tuˬ ve G'uiˬsha. Hk'e k'o, oˇ ve miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve venˇ lonˉ teˇ venˇ lonˉ te cawˬ ve oˇ teˇ hk'aˇ venˇ lonˉ teˇ venˇ te leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ teꞈ teꞈ taˆ e leh Paˍlaˍtiˆsuˆ awˬ viˉ awˬ chehˇ a ve chaw hk'a peu-eˬ le. Hk'e k'o, liꞈ hpu awˬ peˍ htaˇ teꞈ tu la leh, co teꞈ ha teꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ tu la ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ awˬ to peu te leh nawˬ ngaˬ hui geh hk'a geh Paˍlaˍtiˆsuˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh teꞈ tu la leh, htaꞈ hk'awꞈ ve g'a ve hk'a peu-eˬ naˉ, chaw chi hk'a peu-eˬ Paˍlaˍtiˆsuˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ shiˍ k'ai leh oˇ miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le, miˬguiˬ awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Teˇ maˬ ngaˬ na maˇ g'a ve awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve awˬ hpaꞈ meh naˍ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hpaꞈ oˇ ve haꞈ shaˉ g'a ve ceˇ mehˍ. A naˍ teˇ ceuˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve ceˇ, co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve awˬ hpaꞈ le. Oˇ hk'e le bvuhꞈ ve g'a mawˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 21 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai-o law k'o, hk'e k'o, co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve chi awˬ shiˍ 12 ceuˬ nawꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ nyi, co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ co-e htaˇ oˇ ve nyiˇ cehˬ cawˬ ve, teˇ cehˬ k'o G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ a ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve shiˍ ve teˇ cehˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e caˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve, suh ve oˇ ve chi awˬ hk'e co haꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chi awˬ hk'e maˇ suh tuˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve caˇ k'o maˇ suh ve k'o, chi pa taw leh, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ shiˍ oˇ ve maˇ caˍ piˇ-oˬ. G'uiˬsha aˉ htaw lonˉ coˇ liˇ coˇ liˇ te leh hk'a dehꞈ te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ suhˉ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ maˇ chaweh te tuˬ ve teˇ cehˬ ceh maˇ heˆ-oˬ laˇ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'a peu-eˬ Paˍlaˍtiˆsuˆ ve awˬ chehˇ a ve hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve mehˍ. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ ve. Hk'e k'o liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ leh Maˍnaˍseˍ kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ceˇ. Maˍnaˍseˍ peuˬ laˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shehˆ shiˍ deˇ lonˉ heh puiˉ hk'awꞈ chehˇ htaˇ ca jaw-a ve le. Awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ci la leh, a ngeuˍ hk'aw chawˇ lehˇ ve naˉ, g'awˆ caˇ ve, mvuhˇ cha leh k'o kuiˬ k'oˆ ve chi pa taw leh ngaˬ naˍ hkehˇ dawˇ nawˇ ve le. Ngaˬ hui ice cream dawˇ nawˇ ve ngaˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e le ve, oˇ ve kaꞈ miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'aw jaw teˇ maˬ teh leh ngaˬ hui geh teˇ hkui teˇ hkui oˇ kaˬ lo ca guiˇ la tuˬ ve. G'uiˬsha hk'aw kaꞈ chehˇ ve leh G'uiˬsha chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ Eˍdenˍ hkuˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hawˉ Eˍdenˍ hkuˇ chehˇ tcuh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui ca guiˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ lo chehˇ tcuh laˇ leh G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui hk'e te ca k'awꞈ guiˇ la tuˬ ve laˇ. Eˍdenˍ hkuˇ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˇ kaˬ lo naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ ceˇ, mehˆ g'uiˬ maˇ g'a yaꞈ-oˬ ceˇ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ, peꞈ awˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ le. Ngaˬ hui co ha kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a, awˬ to kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh awˬ to peu kaꞈ g'a chehˇ. Hk'e k'o co tiꞈ ha tiꞈ iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo e laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha kaꞈ chiˇ mvuh ve le. Teˇ nyi le le oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˇ hk'e te chehˇ tuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui taˇ leuˆ piˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e Paˍlaˍtiˆsuˆ chi ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve ceh. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o Peˍtruˆ liꞈ, 2 Peˍtruˆ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ka naˉ 11 te 13 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˇ piˇ ve hk'e le Peˍtruˆ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu chi teˇ dawˇ ngaˬ hui yuˬ cuˬ pawˍ mehˍ yaꞈ puiˉ e laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpanˍ ve te-a leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ kaꞈ gaˬ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ chi ve hk'a dehꞈ chehˇ k'ai leh hk'a dehꞈ na laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ na nyi ngaˬ hui liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yoˬ e laˇ. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma chi ngaˬ hk'ai maˍ laˇ ve chi yaꞈ puiˉ chaw yuˬ cuˬ-a ve mehˍ laˇ. Aˍbraˍlahanˍ k'o, Aˍbraˍlahanˍ ve awˬ lawn pawˆ yawˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te awˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ, Keˍtuˉlaˆ k'awꞈ heuˆ chi teˇ ngaˬ maˇ k'oˆ aˉ laˇ ve awˬ lawn k'o a yeˇ maˇ uiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a na peuˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ chi hk'e ceh ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn lonˉ ma chi ve ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw e htaˇ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e na leh gaˬ leh naˍ, 24 naˍ htiˍ teˇ shiˍ law. Hk'e k'o, teˇ pawˆ ngaˬ hui oˇ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Liꞈ hpu awˬ moˍ awˬ moˍ te pehˍ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ hpawˇ hiˆ poˬ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpaiˍ laˇ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ poˬ le. Hk'e k'o chi ve คลิป แชร์ te leh k'o teˇ pawˆ k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ a. Teˇ pawˆ ngaˬ hui oˇ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ awˬ moˍ pehˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Ngaˬ hui live chi teˇ maˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ te tcuh hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw ngaˬ yaꞈ puiˉ chi hk'e te yuˬ cuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ k'oˆ ve chi awˬ 39 dawˇ cawˬ ngaˬ hui shaˍ le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'o 27 dawˇ cawˬ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ 39 dawˇ chi awˬ hk'e ngaˇ moˍ hk'e pehˍ ve. Awˉ lawˉ peu teˇ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve oˉ k'oˍ peu ve heh puiˉ hk'aw leh bon maˍ ve ngaˇ dawˇ chi ve awˬ hk'e Moˉseˍ bvuhꞈ ve mehˍ laˇ. Moˉseˍ bvuhꞈ ve, Moˉseˍ yawˇ awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ law awˬ lawn k'o, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chi ehˉ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ geh awˬ chehˇ uiˍ la leh liꞈ hk'a dehꞈ g'a hiˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tehˉ laˇ ve le. Ngaˇ dawˇ chi yawˇ bvuhꞈ aˉ laˇ ve mehˍ laˇ. Oˇ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ceh Yawˇshuˆ bvuhꞈ aˉ laˇ ve g'a bvuhꞈ aˉ piˇ ve cawˬ. Awˬ lawn k'o teˇ hk'aˇ chi Moˉseˍ suh ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ aˉ laˇ ve, chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to suh ve chaw bvuhꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw leh Yawˇshuˆ bvuhꞈ aˉ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ liꞈ k'oˆ ve, Yawˇshuˆ, Suhˉ jehˬ ve Luˇhtaˆ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ, 1 Jawˇmawˇ, 2 Jawˇmawˇ, 1 Laˍzaˍvaˍ, 2 Laˍzaˍvaˍ, Eˇzaˍlaˆ, Neˍhaˍmiˆ chi awˬ hk'e Yawˇshuˆ liꞈ te laˇ leh, Iˉsaˍtaˆ liꞈ hk'a gaˬ le. Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ leh meuˇ teˇ dawˇ 12 hk'a gaˬ. Yawˇshuˆ te laˇ leh Iˉsaˍtaˆ liꞈ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ e laˇ. Hk'e k'o Moˉseˍ suh hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ hk'aw le Yawˇshuˆ chi awˬ hk'e Heˍbrehˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw ve chaw haˉ paˍ teˇ moˍ yaˇ miˇ haˉ teˇ moˍ k'awꞈ shiˍ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ aˉ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ cawˬ la ve. Oˇ ve yawˇ hui laˍzaˍvaˍ oˇ ve htaꞈ te laˇ leh, oˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ ceˬ te leh, Aˍsuˇriˆ chaw k'o, Aˍsuˇriˆ chaw k'o awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ k'ai piˇ ve. Hk'e k'o awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'o Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ yuˬ k'ai piˇ ve. Oˇ hk'e le te aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇsaˇ Miˇdiˍ htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh Paˇsaˇ chaw chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu yawˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui hpehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ pui tcuh ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Neˍhaˍmiˆ leh Eˇzaˍlaˆ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ uˉ peunˍ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le, bon yehˬ k'awꞈ gu te ve k'awꞈ gu kawˍ ve chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ cawˬ la ve naˉ. Hk'e k'o chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve laˍzaˍvaˍ e laˇ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ k'oˆ gaˇ ve 12 dawˇ e le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇbaˆ, Chiˇ mvuh ve, Tawˇ naˉ ve, Cuˇ yiˍ piˇ ve leh Sawˉlaꞈ monˍ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e tawˇ ve shaˉ ve liꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o Chiˇ mvuh ve liꞈ chi awˬ hk'e bvuhꞈ paˍ maˇ jaˇ. Hkawˇ hk'a Daˍviˆ kaꞈ teˇ taw bvuhꞈ a ve, hk'e k'o Daˍviˆ ve awˬ ceˬ oˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ moˍ kaꞈ bvuhꞈ a ve cawˬ. Kawˇraˆ k'oˆ ve, Kawˇraˆ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh paˍ awˬ moˍ bvuhꞈ a ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi awˬ hk'e maˇ jaˇ mehˍ laˇ. Bvuhꞈ paˍ maˇ jaˇ. Hk'e k'o chi Tawˇ naˉ ve liꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ leh Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ a ve laˇ. Hk'e te leh Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ jawˇ ve yawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw leh maˇ dawˇ cawˇ ve Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ yoˬ e laˇ. Tawˇ maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ pehꞈ jaˇ. Cuˉ kaꞈ k'oˆ teˇ pawˆ teˇ hteˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ laˇ. Ngaˬ nyi ma cuˉ maˇ uiˍ shiˍ leh k'oˆ leh teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a. Hk'e k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ chi ngaˬ ceˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o chi awˬ k'a muiˬ hkawˇ taˇ leuˆ piˇ liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ e laˇ. Chiˇ mvuh ve liꞈ leh Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ chi nyiˇ dawˇ chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ mehˍ e laˇ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw law k'o Chiˇ mvuh ve liꞈ chi hk'a peu-eˬ tawˇ g'aw ve ceˇ, yawˇ hui tawˇ g'aw ve laˇ. Ka naˉ uiˍ 1 te leh ka naˉ uiˍ 150 hk'a gaˬ teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ tawˇ g'aw ve yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la k'o. Hk'e k'o Yawˇbaˆ liꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ teˇ maˬ cawˬ awˉ lawˉ peu htaˇ, Yawˇbaˆ liꞈ chi kaꞈ tawˇ ve shaˉ ve liꞈ hk'aw k'awꞈ keu la ve awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ Yawˇbaˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ tawˇ ve shaˉ ve hkawˇ hk'e le k'awꞈ yehˇ leh na sha ve a poˍ k'ai ve hk'e le k'awꞈ te bvuhꞈ a laˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o Yawˇbaˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e oˇ liꞈ hpu awˬ piˍ Aˍbaˍlaˍhanˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ve mehˍ. Yawˇbaˆ ve laˍzaˍvaˍ chi le, Aˍbaˍlaˍhanˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e yawˇ bvuhꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e gaˬ la htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve yawˇ ve awˬ lawn na sha ve awˬ hkawˇ yehˇ laˇ ve le. Awˉ lawˉ peu htaˇ k'o yawˇ cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ sho k'ai ve yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha nyiˇ pfuhˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e le te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ leh peuˬ a ve awˬ lawn chi awˬ hk'e tawˇ ve shaˉ ve na sha jaˇ ve a poˍ hk'e le k'ai ve. Chi pa taw leh tawˇ ve shaˉ ve ve awˬ moˍ hk'aw yuˬ keu a ve laˇ. Yawˇbaˆ, Chiˇ mvuh, Tawˇ naˉ ve, Cuˇ yiˍ piˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ naˉ chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e tawˇ ve shaˉ ve hkawˇ k'oˆ ve laˇ. Chi ve ngaˇ dawˇ. Hk'e k'o Iˉsaˍyaˆ, Yeˍraˍmiˆ, dawˇ haˍ ve Yeˍsaˍkeˍlaˆ, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e pawˇ hpehꞈ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pawˇ hpehꞈ lonˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw pawˇ hpehꞈ lonˉ k'oˆ le k'oˆ lo k'o, pawˇ hpehꞈ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui bvuhꞈ a ve k'oˆ gaˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ ma te lonˉ k'oˆ ve teˇ hkawˇ yehˇ ve le k'oˆ lo k'o, liꞈ bvuhꞈ ve htu jaˇ leh lonˉ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ ve htu jaˇ leh Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi ngaˬ hui tehˆ ve law k'o, Oˇ chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 150 maˬ cawˬ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 66 maˬ ceh chi ma kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi htu jaˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'o, pawˇ hpehꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'e htu jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ k'o Iˉsaˍyaˆ vaˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ leh dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ k'oˆ ve chi nyiˇ dawˬ hk'e Yeˍraˍmiˆ vaˇ laˇ ve laˇ. Hk'e k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ vaˇ ve, hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ liꞈ k'o Daˍyeˍlaˆ vaˇ laˇ ve le. Peuˬ leh hk'e te leh Hawˇseˍ, Yawˇlaˆ, Aˍmoˇ, Awˇbaˍdeˆ, Yawˇnaˆ, Miˆhkaˍ, Naˍhuˍ, Haˍbaˍkuˆ, Zaˍhkaˍriˆ, Haˆgehˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ leh Maˍlaˍhkiˆ chi teˇ g'aˇ hk'e pawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve, pawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawehˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui liꞈ bvuhꞈ ve maˇ hto chi chi hto e ve laˇ. 12 dawˇ chi ngaˬ te shawˉ teˇ g'aw peuˬ jaw, te shawˉ teˇ g'aw peuˬ ve mvuhˇ shawˉ suhˍ naˍ riˍ te leh k'awˇ naˍ riˍ gaˬ k'o peuˬ nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ hk'e g'aw k'o, awˬ lawn k'o yawˇ bvuhꞈ ve maˇ hto ve. Te Yawˇnaˆ liꞈ hk'e le k'o ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ ceh law le hk'e te g'aw k'ai, 40 miˇ neˇ hk'e gaˬ k'o peuˬ ve. Hk'e k'o liꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ hto k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e pawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve, pawˇ hpehꞈ ehˉ chi teˇ moˍ hk'e G'uiˬsha peu piˇ leh suhˉ jehˬ tcuh ve le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na te tcuhˉ htaˇ le. Chi awˬ hk'e liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve ngaˇ dawˇ ngaˬ hui shiˍ le. Awˉ lawˉ pui lo k'o Htoˍraˍ k'oˆ ve Moˉseˍ bvuhꞈ ve awˬ lawn, hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ 12 maˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ, hk'e te leh tawˇ ve shaˉ ve liꞈ k'oˆ ve ngaˇ dawˇ leh na sha ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˇ hpehꞈ lonˉ k'oˆ ve ngaˇ dawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˇ hpehꞈ ehˉ k'oˆ ve kaꞈ 12 dawˇ chi awˬ hk'e liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o liꞈ hpu awˬ suhˉ kaꞈ ngaˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Awˉ lawˉ pui teˇ moˍ k'o ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˍzaˍvaˍ bvuhꞈ ve laˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ liꞈ hpu g'aw, liꞈ hpu g'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ la piˇ k'oˆ leh maˍ piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a pi k'o teˇ g'aˇ chi liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ mehˆ kaꞈ a mawˬ k'oˆ ciˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh nawˬ hk'awꞈ kaꞈ taˍ g'aw ve le k'oˆ piˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ taˍ g'aw ve ce, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ taˍ g'aw leh teˇ hk'awꞈ g'aw kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ taˍ ve law. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shiˍ gaˇ law k'o Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ leh Yoˇhanˬ chi ve awˉ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˍ laˇ. Chi awˉ dawˇ awˬ hk'aw hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve laˍzaˍvaˍ yawˇ paw ve aꞈ te laˇ leh yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve awˬ lawn hk'a gaˬ ve laˇ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve awˉ dawˇ le. Hk'e k'o yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ dawˇ teˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e tcuh yaˇ hui kanˉ te ve awˬ lawn liꞈ laˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e leh 40 nyi gaˬ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la leh awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ ve teˇ moˍ, 105 g'aˇ ve teˇ moˍ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍnaˍbaˆ hui, Luˉkaꞈ hui, Saˍteˍhpanˍ hui, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hui chi teˇ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ gaˇ k'o tcuh yaˇ liꞈ hk'aw teˇ cawˬ ve laˇ. Chi ve hk'e aˬ htoꞈ ma ve liꞈ le k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ taˍ kawꞈ laˬ ve awˬ moˍ awˬ liꞈ mehˍ laˇ. Tcuh yaˇ hui kanˉ te ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ moˍ lehˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ ve yoˬ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o tcuh yaˇ liꞈ laˬ ve mehˍ laˇ. Tcuh yaˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh bon yehˬ taˍ te ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve, Kawˇleˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve chi teˇ g'aˇ laˬ ve laˇ. Hk'e k'o tcuh yaˇ hui kanˉ te ve k'oˆ chi tcuh yaˇ liꞈ laˬ ve. Aˬ ma te tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui kanˉ te ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve chi pa taw leh tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o Roˉmaꞈ, 1 Kawˇleˍhtuˆ, 2 Kawˇleˍhtuˆ, Gaˍlaˍtiˆ, Eˇfeˇsuꞈ, Hpiˇliˇpiˆ, Kawˇlawˇsehˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ, 1 Tiˆmoˉseˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ, Tiˇtuˆ leh Hpiˇliˇmonˍ, chi ve 13 dawˇ chi awˬ hk'e tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e aˬ ma ve liꞈ k'oˆ law k'o liꞈ sa taˇ, liꞈ sa taˇ ngaˬ hui shiˍ leh chaw haˉ paˍ liꞈ bvuhꞈ leh yaˇ miˇ haˆ piˇ ve hk'e le ve naˉ. Hk'e k'o ceuˇ caˬ Roˉmaꞈ k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bvuhꞈ piˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ le awˬ g'aˇ piˇ ve bon maˍ piˇ ve. Hk'e k'o 1 Kawˇleˍhtuˆ, 2 Kawˇleˍhtuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o Kawˇleˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ ve teˇ kaꞈ tiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui liꞈ bvuhꞈ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ piˇ ve oˇ hk'e liꞈ bvuhꞈ leh teˇ pawˆ peu piˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ ve naˉ. Oˇ ve pa taw leh 1 Kawˇleˍhtuˆ, 2 Kawˇleˍhtuˆ cawˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Kawˇleˍhtuˆ liꞈ chi awˇ dawˇ cawˬ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ mehˉ a ve, laˍzaˍvaˍ hk'aw nyiˇ maˬ mehˉ a ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ leh nyiˇ mehˉ a ve ceˇ, nyiˇ leh awˇ a hawˉ teˇ leh nyiˇ ca k'awꞈ te la ve ceˇ. 3 Kawˇleˍhtuˆ chi awˬ hk'e 1 Kawˇleˍhtuˆ ca k'awꞈ te la ve, 4 Kawˇleˍhtuˆ chi awˬ hk'e 2 Kawˇleˍhtuˆ k'awꞈ te leh ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ 1 Kawˇleˍhtuˆ leh 2 Kawˇleˍhtuˆ mehˉ a ve le. Chi ve ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Kawˇleˍhtuˆ venˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ bon maˍ piˇ a ve naˉ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'e k'o Gaˍlaˍtiˆ k'oˆ ve kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o Eˇfeˇsuꞈ k'oˆ ve kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chehˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ venˇ leh Kawˇleˍhtuˆ venˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e htaˇ paw sha jaˇ ve venˇ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ chehˇ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ hk'aw mawˇ hawˉ sha ve k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw mawˇ g'awˬ hawˉ leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ mawˇ hawˉ sha ve chi pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ venˇ leh Kawˇleˍhtuˆ venˇ chi awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ paw sha jaˇ ve venˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ tcuh yaˇ awˬ co-e htaˇ. Hk'e k'o Hpiˇliˇpiˆ k'oˆ ve kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇlawˇsehˇ k'oˆ ve kaꞈ Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Laˇ hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ chi 1 Tiˆmoˉseˍ, Tiˇtuˆ leh Hpiˇliˇmonˍ chi shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e chaw mehˍ laˇ. Suh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ mehˍ laˇ, chaw mehˍ laˇ. Hk'e k'o Tiˆmoˉseˍ, Tiˇtuˆ leh Hpiˇliˇmonˍ 13 g'aˇ awˬ hk'e chaw. Hk'e k'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ leh, yawˇ ve co ha hpawˇ ve yaˇ paˍ hk'e le shawˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve naˉ, bon hkawˇ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o Tiˆmoˉseˍ chi awˬ hk'e Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ saˍ laꞈ lonˉ te yaˇ taˍ ve awˬ leh meuˇ htaˇ. Hk'e k'o Tiˇtuˆ hk'e le ve k'o, oˇ ve kawꞈ Hkriꞈ k'oˆ ve leh ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o, aˬ ma ve co k'o naˍ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw hk'aw pui tawˆ la ve teˇ hk'aˇ hk'aˆ lonˉ cawˬ ve pa taw, teˇ hk'aˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te leh oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ tcuh ve. Hk'e k'o Hpiˇliˇmonˍ k'o Hpiˇliˇmonˍ taˇ taˆ teˇ g'aˇ le, chi kaꞈ Hpiˇliˇmonˍ liꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ leh Hpiˇliˇmonˍ aꞈ piˇ yaˇ taˍ ve, Hpiˇliˇmonˍ chi kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ dawˇ cawˬ ve shu law maˇ suhˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ chi kaꞈ liꞈ sa taˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ sa taˇ hpehꞈ leh a shu bvuhꞈ ve kaꞈ maˇ suhˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'e bvuhꞈ paˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Heˍlaˍsaˆ chaw leh awˉ lawˉ peu htaˇ yawˇ hui awˬ co-e htaˇ law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ lehˬ Pawˇluꞈ yoˬ k'oˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ bvuhꞈ laˇ ve hk'e le maˇ shuˍ ve, maˇ bvuhꞈ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tehꞈ maˇ shiˍ le. A shu bvuhꞈ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ oˇ ve awˬ hk'awꞈ g'aw teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ chi ngaˬ hui g'uiˬ law sha law daꞈ jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ lawn, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ lawn, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, venˇbaˆ awˬ lawn, teˇ chi pun awˬ lawn, shinˉ nyi awˬ lawn hk'a peu-eˬ cawˬ peu-eˬ ve mehˍ. Heˍbrehˇ liꞈ chi naˍ baꞈ teˇ mehˍ laˇ, g'uiˬ law sha law daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyiˇ daꞈ jaˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve oˇ teˇ dawˇ. Hk'e k'o chi nyiˇ dawˇ g'uiˬ law sha law daꞈ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ Heˍbrehˇ liꞈ teˇ dawˇ yuˬ leh chaw maˍ piˇ g'a k'o teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ biˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e Heˍbrehˇ liꞈ chi ngaˬ hui bvuhꞈ paˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬ law sha law daꞈ jaˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ yoˬ. Hk'e k'o Yaˍkoˆ, Peˍtruˆ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ, Yuˇdaꞈ, chi teˇ moˍ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ liꞈ sha taˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. Eˬ laˇ, Yaˍkoˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ laˇ Yeˍsuˆ htaˇ oˇ ve laˍzaˍvaˍ maˍ laˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ bon kawˇ lonˉ awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ aˉ taˍ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ htaˇ k'awꞈ e hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ aˉ taˍ ve. Hk'e te leh hk'e 1 Peˍtruˆ, 2 Peˍtruˆ chi Peˍtruˆ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ chi ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ hpeuꞈ maˍ liꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ a ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh hk'e teˇ dawˇ cawˬ ve Yuˇdaꞈ liꞈ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ mehˍ laˇ. Hk'e k'o yawˇ hk'e yawˇ k'oˆ a ve, yawˇ ngaˬ lehˬ Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ a ve cawˬ. Hk'e k'o yawˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ liꞈ chi awˬ hk'e ka naˆ uiˍ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve mehˍ laˇ. Htaiˇ ve law k'o, g'aw sha jaˇ le, nawˬ hui Yuˇdaꞈ liꞈ g'aw k'o teˇ hkui teˇ yoˬ. 10 miˇ neˇ kaꞈ peu eˬ ve yoˬ. Ka naˆ uiˍ teˇ maˬ ceh ve teˇ hkui teˇ g'aw yaꞈ la kaꞈ peu eˬ ve Yuˇdaꞈ liꞈ chi laˇ chi suhˉ ve. Liꞈ sha taˇ chi teˇ maˬ maˇ zuhˬ law le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te la ve k'oˆ lo k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e peuˬ laˇ htaˇ yawˇ hui awˬ AD 70 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ fawˉ mehˍ chehˇ ve, jawˇmawˇ Neˍroˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ haw awˬ ha te leh hpeuꞈ maw piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha chi awˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha ve chaw chi awˬ hk'e ciˍ yaˍ ve g'a hkanˍ ve k'o, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui g'a hkanˍ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ leh meuˇ htaˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Saˍtanˍ mvuhˇ naˆ awˬ hk'aw ce ve teˇ g'aˇ awˬ ha ngaˬ hui mawˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve nyi a leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le k'oˆ lo k'o, oˇ ve awˬ leh meuˇ k'o neˇ Saˍtanˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e g'a sho k'ai ve le, g'a luˬ k'ai ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e chi hk'e te awˬ ha hpeuꞈ maw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ taw law k'o g'uˇ suhˉ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o, 19, 20, 21, 22 chi hk'e le teˇ hpaˍ law k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ la chehˇ ve. Aˬ ma te le k'oˆ lo k'o yawˇ oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o Daˍyeˍlaˆ maˍ ve kaꞈ ca k'awꞈ hawˍ ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ cawˬ ve laˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ lawn, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw ceh cawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ a ve maˇ heˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui kaꞈ maˍ ve, hk'e k'o oˇ Daˍyeˍlaˆ liꞈ hk'aw kaꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ ve pa taw leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ taw law k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve mehˍ tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ leh meuˇ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na g'a le. Awˬ piˍ paw kaꞈ ngaˇ moˍ, awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ ngaˇ moˍ le. Awˬ suhˉ hk'aw ve k'o ha lehˬ bon hkawˇ, tcuh yaˇ hui kanˉ te ve te aˉ leh, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ te aˉ leh awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma liꞈ k'oˆ lo k'o, pawˇ hpehˇ liꞈ hk'e hk'a shuˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo pawˇ hpehˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ teˇ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chi ve awˬ laꞈ g'awˇ le, Yoˇhanˬ chi teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yoˇhanˬ g'awˬ meh le. Chi nyi a ceh cawˬ prophet liꞈ hpu suhˉ hk'aw ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui prophet k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, prophet k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e G'uiˬsha g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ ve, oˇ hk'e le teˇ g'aˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui prophet k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve prophet Iˉsaˍyaˆ hui Daˍyeˍlaˆ hui hk'e le k'o a mawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ, Yawˇlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ mawˬ leh, Yawˇlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi. Teˇ nyi k'o chaw yaˇ lehˬ mvuhˇ hpiˇ poˬ poˬ toˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve caꞈ puˍ cawˬ la ve. Hk'e k'o Yawˇlaˆ hui hk'e le chi htaꞈ ngaˬ hui prophet k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ shiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw chi htaꞈ ngaˬ hui prophet kuˬ ve yawˇ hui hk'e le ve. Hk'e k'o liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo prophet nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ teˇ g'aˇ leh hk'e, Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ chi nyiˇ g'aˇ tiˉ mawˬ ve liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw prophet, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw prophet maˇ jaˇ mehˍ laˇ. G'aw kaꞈ maˇ peuˬ prophet maˇ jaˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ dawˇ chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve live chi awˬ hk'e na leh yaw hk'awꞈ daꞈ ve live maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o na nyi hkawˇ cawˬ ve law k'o live hawˇ k'awꞈ na kaˉ laˇ hpehꞈ la. Shawˉ pawˍ teˇ haˉ law k'o na leh yaw hk'awꞈ daꞈ ve live te tuˬ ve yoˬ mehˍ leh shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu g'aw k'o na maˇ g'a shaˍ la awˬ k'oˆ laˇ hk'e jaˇ leh laiˉ g'aˇ chi pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ video chi teˇ maˬ chehˇ k'ai leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hpeuꞈ na nyi le. Ngaˬ liꞈ hpu teˇ dawˇ laˬ zaˍ vaˍ hpawˇ kaꞈ yuˬ cuˬ a leh liꞈ hpu chi teˇ dawˇ a shu a shu a shu bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o prophet ehˉ awˬ hk'aw lo law k'o, Hawˉseˍ te laˇ leh Maˍlaˍhkiˆ chi awˬ hk'e awˬ meh a shu law k'o oˇ ve awˬ yonˍ bvuhꞈ paˍ kaꞈ oˇ ve yoˬ laˇ. Tawˇ pa haˉ k'o Maˍlaˍhkiˆ k'o Maˍlaˍhkiˆ bvuhꞈ ve yoˬ. Hawˉseˍ k'o Hawˉseˍ bvuhꞈ ve yoˬ laˇ. Chi pa taw oˇ ve awˬ na sha jaˇ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hpu chi teˇ dawˇ k'o a shu bvuhꞈ ve a shu bvuhꞈ ve le hk'a peu-eˬ k'oˆ a law mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e chi ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ te a laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi a hawꞈ le, laˬ zaˍ vaˍ hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˍ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ngaˬ live taˍ te htaˇ te leh hpaw na nyi laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha nuˇ ma tcuh yaˇ taˍ te hpanˍ ve htaꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ miˬguiˬ awˬ suhˉ te hpanˍ ve hk'a geh yuˬ cuˬ a law. Awˬ lawn lonˉ ma chi ngaˬ hui na g'a ve law k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ca g'aw htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi ma teˇ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, chiˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a piˇ. Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yonˍ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ e laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ lo kuiˬ te laˇ ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ hpeuꞈ teh poˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ poˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ nyi k'o miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu teh laˇ poˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon kaꞈ gu teh laˇ poˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha maˇ baˬ tuˬ e laˇ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ, yonˍ ve nyi ma hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ e laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nyiˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ geh zaꞈ ve teˇ g'aˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw baˬ ve yehˬ miˉ dawˇ hoˆ piˇ ve hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Hkehˉ caˇ pawehˇ ve a ma ve k'oˆ chehˇ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pawehˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ chaw haˉ paˍ. Hk'e k'o chi pa taw leh yawˇ ca shiˍ hk'awꞈ la ve chi awˬ paˇ neˇ gaˬ la ve pa taw gu taˍ hehˉ taˍ, yonˍ ve nyi ma hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ mehˍ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ laˇ mehˍ le. Chi ve live chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ e laˇ. 32 gaˬ k'o live chi ve yawˇ mehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ba htuˆ tehꞈ kaꞈ daꞈ mehˍ laˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ chi ma tiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ. Bye bye.